Alright, so tufuna tukulande nonse amene mwatipanga join nthawi ino fati thokoze kumwamba chifukwa Mulungu atikonzeseranso nthawi ina yapadera Wednesday, right? So Wednesday timakhala maphunziro a ulosi 7 pm, right? So mukaona video iyi mungopita pa YouTube mu description muka click mupeza link imene mutha kujoina komanso Thursday, or not Thursday as such, Saturday mama 7 am timakhala tiphunzira ijewa maphunziro amene amakhala okhuza kulungamisira mwachikhulupiriro m'buku la Efeso, kuona vuto la tchimo, ufumu wa Mulungu ndi zonse zokhuza ubwino wopembedza Mulungu amene tikumudziwa ife. So mu siku la lero tipange phunziro kupambana lina ifati likhale kuyankha funso, kodi Lucifer anagwa liti, right? So funso ili ndilofunika kwambiri because pali ndithu kamvekesere kosiyanasiyana. Ena amati Lucifer anagwa pa mtanda, ena amati ayi Lucifer anagwa chiyambiriro, right? So pali zinthu zambiri. So phunziro la lero tikhala tikuona kugwa kwa Lucifer, komanso kugwa kwa Lucifer kukugwirizana bwanji ndi chimwemwe inu ndine ifati nkhani yayikulu ndi imeneyo, right? So tisanambe tiseke maso tipemphere. Ambuye fathokozeni padera ife cha nthawi imene mwatipasa, thokoza kuti mwalola kuti tikhale pamodzi ndi kuwerenga mawu anu ndi kupanga study imeneyi kuti tikathe kuzindikira choonadi chimene mwatipasa. Mukhale nafe musaife muzina Yesu Khristu yamphera, amen. Alright, so ningopanga share PowerPoint presentation imene nogwirisa ntchito. Right? Okay, so hopefully alesa kuona PowerPoint yanga. Alright, wedikira kai. Okay, so PowerPoint ukamba za kugwa kwa Lucifer. Hopefully tikuiona alese. Right, I think iwoneka. Ngapanga pen. Alright, so tingamakamba za kugwa kwa Lucifer ni nkhani ndithu yayikulu imene ili yofunikira kwambiri kwa anthu ena mwina atha kumaonera kugwa kwa Lucifer zikuyizana bwanji, komano Bible likufotokoza ndithu moveka bwino za kugwa kwa Lucifer, right? Alright, so tisanaone, so phunziro ilili tikhala tikudusa background imene tinapanga last time. So last time tinapanga phunziro lotchedwa chani mene iphunziro lathu la last time timaona Chimwemwe chapter 12 timakamba za mkangano wakulu kumwamba, right? So mkangano wakulu kumwamba tinaona mavesi awa, so tikhala tikuona mavesi omweyo komano tikhala tikusindika kwambiri nkhani yokhuza chani, nkhani yokhuza kugwa kwa ndani, kwa Lucifer, right? So tikaona pa Marko chapter 10 verse 18 pamene tikupa Yesu akudati ndipo Yesu anati kwa iye, unditcha ine wabwino bwanji? Palibe wabwino koma mmodzi, ndiye Mulungu. So tikamakamba za ubwino, okay, tikamakamba za mfumu imene ili yabwino, right, tukamba za ndani, tukamba za Mulungu. So singathe kukamba za ubwino pokapoka ngati sakamba yani za Mulungu. Actually tikamakamba description ya Mulungu timakhala tikukamba za ubwino. So tikamakamba za khalidwe la umulungu kapena chikhalidwe cha umulungu, divinity, umulungu ndi yani, ndi ubwino, okay? So mfumu imene ili yangwiro amene ali Mulungu wathu ndi wachani, ndi wabwino, okay? 148 akutiuza ife natino iye wosakonda sazindikira Mulungu chifukwa Mulungu ndiye chikondi. So tikamakamba za chikondi kapena nature ya chikondi ndi umulungu. Sizoti Mulungu amakhala bwino ifati wina akamulu wamutuma, ayi, Mulungu ndi abwino chifukwa tino imene ndi chani, khalidwe yawo, right? So that is behavior ya ndani ya Mulungu, okay? So umo ndimene titha kuwunikira, right? So tikapita pa Chihebri 15 verse 4 tonana ndani adzakhala osaopa ndi osalemekeza dzina lanu Ambuye, chifukwa inu nokha muli oyera, chifukwa mitundu yonse idzadza nidzalambira pamaso panu popeza zolungama zanu zionesedwa. So tonano akuti Mulungu yekha ndiye chani, woyera, right? So akuti Mulungu inu nokha ndinoyera, akuthandizeni umulungu wokha ndi umene woyera pa iwo okha, right? So izi zitazoona phunziro lathu la last time. So ichichi chinali cholinga cha Mulungu, right? Khalidwe lake loyera, ngwiro, chikondi,
right? So zonsezi ndi umulungu, right? So tinaona kunena kuti chimuso 4 verse 1 sitiwerenga, kumano tikaona chimuso 4 verse 1 mpaka na 5 tinaona kuti Yohana anaonetsedwa mpando wachifumu. Ku mpando wachifumu mulungu amalamulira motani, right? Mulungu akulamulira kudzera mwachani, mwa mzimu wake, right? Tikaona chimuso 4 verse 5 tikuonapo kunena zino ku mpando wachifumuko kuli nyali zisanu ziwiri. Nyali zisanu ziwirizi zikuyimira mzimu isanu ndi iwiri, mwachilendo zikuyimira mzimu wa mulungu umene umampangisa mulungu azipeza apena aliponse. Tikaona Yohane chapter 4 mulungu anazulula yekha kudzera mwa mawu a Yesu Khristu kunena kuti mulungu ndiye mzimu, ndiye amene akupembedza yampembedze mu mzimu ndi chani, ndi choonadi. So mulungu akulamulira konse kudzera mwa mzimu wake. So chifukwa iyeyo ndi wangwiro, ndi wabwino, ndipo ndi olungama, chilungamo, right? Zonsezi kwa amene ali ndi mzimu wake ali ndi ulamuliro wake. Tikamakamba za ufumu wa mulungu tikamba chimene chichi, right? So nthawi Yesu ankanena kumakosana tipemphere ufumu wakumwamba udze, amakamba chimenechi, right? So mulungu akulamulira konse kudzera mwa mzimu wake. So pamene pali mzimu wake pali ubwino wake, pali chilungamo chake, pali kukoma kwake, right? So tinaonanso pa chimuso 4:11 kuti mulungu analenga zonse chifukwa chani. Apa pamene akutiuza ife muyenera inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu chifukwa mudalenga zonse ndipo mwa chifuniro chanu zinakhala ni zinalengedwa. So tikaona papa tikutaonana kuti no zonse tikuyenera ife, right? Ambuye muyenera inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu, right? So akuti zinthu zonse zinalengedwa chifukwa mudalenga zonse chifukwa chifuniro chanu. So tikaonana muchi KJV amakamba tuno zinthu zonse mwazilenga inu chifukwa yani, chifukwa cha pleasure kuti mukakondwere nazo. So zonse zinalengedwa kuti tikakondwere nazo, right? Now apapa pamene tiyambeni kuona no za khalidwe la Lucifer kuti mmene analengedwa motani, nanga iye kuwukira kwake ndi kugwa kwake kunakhala bwanji, right? So tiye tioneni pa Ezekiel 28 verse 15 and 14, right? Brother Mesha, mutamatengera mavesi ongati? Okay, zotheka ntakumawerenga. Alright, werengeni Ezekiel 28 15 ndi 14. Okay, 28:15. Unali wangwiro njira zako chilengedwere iwe mpaka chinapezeka mwa iwe chosalungama. 14. Unali kerubi wozozedwa wakuphimba ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu. Okay, anayendayenda pakati pa miyala ya moto. So tikaona pachiyambipo wakamba za Lucifer anali yani wangwiro njira zako. So kuyambira chilengedwere iye Lucifer anali wachani, anali wangwiro, right? Zinachitika chani mpaka chinapezeka mayo chotani chosalungama. So Lucifer tikuona tuno iyeyo anali wangwiro. So chimene chinampangisa khala wangwiro ndi chani, akuti anali kerubi. Lucifer layo anali kerubi orani wozozedwa. Machina tikamakamba kuzozedwa pa Machitidwe 10:38 amakamba za Yesu Khristu akuti inayika 28 which is wrong, nayo kusintha mano Machitidwe 10:38 amakamba zatono Yesu Khristu amene anazozedwa ndi mzimu ndi mphamvu, amene anapita kukachita zizo anthu chitisa ndi zina zotero. So tiona nawo kuti kuzozedwa kumakhala kuzozedwa ndi chani, ndi mzimu woyera. So Lucifer chimene chinampangisa akhale wangwiro kuyambira chilengedwe iye inayo chifukwa ito anali otani wozozedwa, koma ati mwa iye chinapezeka chotani chosalungama. Now apa pamene tikufunika tiyapange define kugwa kwa Lucifer, right? Tikamakamba za chiyero cha Lucifer, kodi chiyero ndiye chani? Chiyero ndi kukhala ndi mzimu wa Mulungu mwa inu, right? Mwanjinena tchimo ndoti ndi pamene sipapezeka mzimu andani wa Mulungu. Ndikopereka chisanzo, tikayona foni yangaye ili ndi ka light, mukatene kuwala kulipo, ndikatene kuwala kulibe, right? So ndikatene kuwala kulipo, ndikatene kuwala kulibe. So kupezeka kuwala, kupezeka kwa light kubwesa kuwala, komano
kwalako kukachoka kubwera yani mdima. So tikamakamba zonena kuti no ati chinapezeka maiwe chosalungama sakuthandiza kuti no tchimo ndendindika chinthu kinayi kana dumphera mwa Lucifer ayi. Tchimo ndikulekana ndi Mulungu. Pamene mzimu wa Mulungu palibepo pamene mundeti tchimo layambika. So kusaweruzika kukanapezeka kwa iye tiona chifukwa chonena kuti analekana ndi mzimu wa Mulungu, anaukira ndi kumakhazikitsa ufumu wake umene yeyo amakhulupirira nati ndi woposa wa Mulungu chifukwa ukudalira nzeru. Iweyo ukufunika kungokhala ndi nzeru zochuluka. Okay, so tikamakamba za kugwa kwa Lucifer siri kukamba kuti no pachiyambipo anagwesedwa. Tikamakamba za kugwa tona nato kugwa ndikuti tikuchimwa. Okay, so kodi Lucifer anagwa liti? Anagwa pa nthawi imene iye analekana ndi mzimu wa Mulungu. So kugwa kwa Lucifer kukamba pati pamene. So tikamakamba za kugwa tisakuganize kwa fiziko kuti no akuchita kuponyedwa. Kugwa kwake tikukotenga kuti no iyeyo watani wachimwa. Okay, so tikaona pachiyambi tione pamenepa. Yes, brother Simons, mwendifusa. Yeah, awoni mufandi fusi ineso nenda bali gari. Tiye. Okay, I understand ndikumvetsetsa kunaona kuti jenu kugwa kwa munthu pamene munthu wasiyana ndi mzimu wa Mulungu amene wachomakha kuti wagwa uzimu ndi kuthupi. Komano kodi mmene munthu mmene Satana mmene amalengedwa mmene Satana mmene munthu amalengedwa Satana analikale kuti wasiyana kaya ndi mzimu wa Mulungu? Yes, and tiona kuti zili choncho ndithu tiona choncho. Okay, yeah, akuvuntha kuvomera. So tifika pamenepo tathokoza kufunso limenelo. Alright, so tione pamenepa. Brother Mesha, taweti wengeni Ezekiel 28 verse 17 to 18. Okay, verse 17 unadzikuza mtima chifukwa cha kukongola kwako, waipsa nzeru zako chifukwa cha kuwala kwako. Ndakugwetsa pansi, ndakuyika pamaso pa mafumu kuti akupenye. Verse 18 mwa mphulupulu zako zochuluka ndi malonda ako osalungama waipsa malo ako opatulika. Chifukwa chake ndatukusa moto mkati mwako, wanyekesa iwe, ndipo ndakusandutsa ndakupulutsa pa nthaka pamaso pa onse okuona. Yeah, so apa mwina verse imene anthu imabalisa ndi iyi pa verse 17. Akuti chani? Akuti Lucifer anazikuza iye. Anazikuza ifa yani? Waipsa nzeru zako. Tikuona ufumu wake unakhazikika pa kuziwa zabwino ndi zoyipa. So ukaza zabwino zoyipa chosaleka nchoti yani? Uzisankha zabwinozo kumalo popanda mzimu wako wa Mulungu, popanda chisokozo cha Mulungu, zimene zili zosatheka. Right? So anaipsa nzeru zake. So ali ifa imene ari Mulungu arani? Ari Mulungu amugwetsa. Wamugwetsa patipo pansi. Now apapa sana nene kuti no angwetsa pa dziko lino lapansi. Okay? And verse iyi kuti timvesese ndibwererapo sipa verse iyi. Tionanso mwapadera verse iyi. Okay? Koma Okay. Mungu isunga. Yeah. Sorry for interrupting. Kwa mina ngoyiwerenga mchizungu mina kutawu. Muchizungu kuti no I've cast it to the ground. Werenga mchizungu. I've cast it to the ground. Koma verse iyi ndifuna titi isunge kai. Tibwereraponso. Yeah, so ndikuzati zimene fotokozazi tizipanga proof. Okay? Alright? So chimene ndifuna ntenga apa nchoti chani? Chimene ndifuna ntenga apa ndi chichi. Akuti no Lucifer anaipsa malo ake otani? Waipsa malo ake opatulika. Moyerenga chizungu amati no you have defiled thy sanctuaries. Wanaipsa malo ake opatulika. Tikamakamba za malo opatulika 1 Korinto 3:16 akuti no kodi simukudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu ndi kuti mzimu wa Mulungu agonera mwa inu. So tikamati waipsa malo ake opatulika sanctuaries akukamba zoti no anaipsa iyeyo malo ake opatulika. Mwanjira Lucifer anali sanctuary, anali temple. So timaona kuti no taona kuti no Mulungu ufumu ake amalamulira kuzera manyana mzimu wake. So angelo ngati achina Lucifer, angelo onse amene achina Gabriel, angelo onse right anayoza zidani mzimu wa Mulungu. Okay? Koma pachifukwa tino Lucifer anaipsa malo ake opatulika.
zinachitika kuti zimene sizinatani sizinakhalenso. Okay, so verse 17 tibwereraponso koma for now ndimafuna tule kameneko. So subject matter ndiyofunikira kwambiri. Okay, chimene ndingafune ndikukuuzeni ndichi, tikamawerenga Ezekiel 28 tiziwa kunena kuti sakukamba za Lucifer yekha ayi. Ezekiel 28 akukamba za mfumu yakutulo. Mfumu yakutulonso ndeti, mfumu yakutulo inali mfumu imene inalipo pa nthawi imene imalimbananso ndi yani ana Israeli. Mukuona? So chifukwa inali mfumu yoyipa kwambiri, zimene Mulungu anapanga anayamba kuifotokoza mfumu yakutuloyo, kumuwuza Ezekiel alosere zosusana nayo, komanso zimene Mulungu anapanga anayamba kumpasa Ezekiel mavumbuluso omayifananiza mfumu yakutulo ndi ndani? Ndi Satana. Mwana nkhanicha. Okay, ndipereka chitsanzo. Tikamakamba za Melkizedeki mu Genesis, right? Melkizedeki anali mfumu ya ku Salemu amene analiso wansembe, zimene sizinachitikeponso m'Bible, tino mfumu khaso wansembe, right? Komano Bible kuzaifuna no mwana wa Mulungu akufanana monga ngati ali Melkizedeki, akutenga unsembe wachani wa Melkizedeki, right? So akumfananiza Melkizedeki ni nani? Ndi Yesu Kristu ku Aheberi chapter 7, right? Okay, so tikaonanso nkhosa imafananizira ndi ndani? Ndi Yesu. Yeah, komanso nkhosa yomweyo imazafananiza ndi Satana, right? Amakamba zodono ali ngati mimbulu yovala chani zikopa za chani za nkhosa. Tikamaona njoka nthawi zambiri imafananiza ndi Satana, komanso njoka yomweyo imazafananiza ndi ndani? Ndi Kristu. Akuti yani ali monga ngati Mose anatenga njoka yankuyo kuyikweza pamwamba, chomwechonso mwana wa munthu akakwezera pamwamba azakoka onse anthu kwa ndani? Kwa iye. Mukuona? Yesu anakamba kuti mukhale ochenjera ngati njoka koma ofasa ngati nkhunda. Mwana nkhanichi. So Ezekiel 28 tikayona muno bwino akukamba za mfumu yakutulo, right? Pamene akukamba za mfumu yakutulo akumamikisa zinthu zija amazalowesapo nkhani ya Satana, kuzalowesapo nkhani ya mfumu yakutulo, right? So this is why akamati ndakugwesa pansi, verse manager ikupanga apply kwambiri kwa mfumu yakutulo. Okay, tendoneni context. Okay, brother Masha, ndifuna mundiwerenge Ezekiel 28 tikambirapo mayambiriro tsopano. Mundiwerenge Ezekiel 28 verse 1 mpaka na 3. Tawerenga nato yani. Verse 1, ndipo anandizera mawu a Yehova akuti, wobadwa ndi munthu iwe, uziti kwa kukongola kwa Turo atero ambuye. Okay, uziti kwa kalonga wa Turo atero ambuye Yehova, popeza mtima wako wazikweza nuti, ine ndine Mulungu, ndikhala pa mpando wa Mulungu pakati pa nyanja, ungakhale uli munthu osati Mulungu, ungakhale wayika mtima wako ngati mtima wa Mulungu. Taona ndiwe wanzeru woposa Danieli, palibe chinsinsi angakubisire. Alright, so tiona nato no from verse 1, right? Mfumu yakutulo inali yotani? Ati inazika mtima wokha ngati iwo ndiye chani? Ndiye Mulungu. Kodi anapangako chimene chindani chokuti ine nzafanana ndi Mulungu? Anayenda naye Lucifer. Mukuona? So zimene Mulungu akupanga, zimene akamakamba describe za mfumu yakutulo amazoyeresapo chinthu chani cha Lucifer, right? For example, verse 3 akamati palibe chinsinsi angakubisire. Ine ndikukhulupirira verse ikukamba kwambiri za nani? Za Lucifer. Komanso tikaona verse 2 ngakhale akukamba za mfumu yakutulo ikufana naso ndi nani? Ndi Lucifer. Koma muone apapa akuti chani? Akuti popeza ione nati ine ndine Mulungu, ndikhalanso pa mpando wa Mulungu. Pajana nati no azakhala pa mpando wa Mulungu ndani? Ndi Lucifer, right? Pakati pa nyanja tikamona nyanja, okay? Tikaona Chivumbulutso chapter 22 verse 1 to 3 amakamba zinatu no pa mpando pakhala Atate ndi Mwana wankhosa, kenako pakati pake patuluka yani madzi amoyo, right? So akuti no ngakhale ndikhala pa mpando wa Mulungu pakati manja. So it's a reference to that, right? So ati ungakhale uli munthu. So tiona ati no Lucifer si munthu, Lucifer ni ngere. Mukuona mmene pa? So iyi ndi double edged. Akupanga describe zinthu ziwiri pa time imodzi. Akupanga describe Lucifer, akupanganso describe mfumu yakutulo. Moyo na nkhanichi.
Okay, so tikamawerenga Ezekiel chapter 3 tifuna tichigwirisise chinthu chimene chili mmutu mwathu kunena kuti zinthu zambiri zimene zikambedwa papa akuzipanga direct kwa mfumu yakutulo, koma zomwezo zopanganso apply kwa ndani, kwa Lucifer. Zina sizopanga apply kwa Lucifer, ngati zotino angakhale uli munthu. Lucifer si munthu, Lucifer ni ngelo, andi pali kusiyana kwambiri. Sinozanga pa ifunso ndisanapitirire. Okay, so statement yanga ndeti atino Ezekiel 28 ikupanga describe mfumu yakutulo. That's the first subject matter. Woyambirira amene apanga describe ndi mfumu yakutulo. Akuyipanga describe chifukwa chani? Akufuna amuonesereso Ezekiel zinsinsi zina za ndani za Lucifer. Komano primary subject matter ndi mfumu yakutulo. Koma muona tuno ngakhale zinthu zina za mfumu akuzipanga describe za mfumu yakutulo, zina mwa izo zikupanganso apply kwa ndani, kwa Lucifer. Mwayona nkhani zina zimapanga apply kwa Lucifer, zina sizimapanga apply kwa mfumu yakutulo. Zina zimapanga apply mfumu yakutulo ndi Lucifer, zina zimapanga apply kwa mfumu yakutulo, kapena zina zimapanga apply za Lucifer. Koma no foundation akuyisa ntchito ndani, mfumu yakutulo. Mwayona nkhani ichi, right? So mutowerenge Ezekiel chapter 28 verse 4 mpaka 7. So tisika ndi nkhani mpaka tifika verse 17 ndio titi verse yesa kuti amati chani akamati ndakugwesa pansi. Terenga ni brother Mesha, terenga ni verse 4 mpaka na 7. Ezekiel 28. Mwa nzeru zako ndi luntha lako wazionerera chuma, wazionereranso golide ndi siliva mwa chuma chako. Mwa nzeru zako zazikulu ndi kugula malonda kwako kwachulukitsa chuma chako, ndi mtima wako wazikuza chifukwa cha chuma chako. Chifukwa chake atero Ambuye Yehova, popeza wayika mtima wako ngati mtima wa Mulungu, chifukwa chake taona ndidzafukitsira alendo oopsa a mitundu ya anthu. Iwo adzasosolera malupanga awo nzeru zako zokongola naziyipsa kunyezimira kwako. Nkhani. So tikaona papa ikupanga apply kwambiri kwa mfumu yakutulo. Ati mfumu yakutulo ndi nzeru kwambiri, so kuzera kwa malonda ikuzikundikira chani golide ndi silver. Mwayona nkhani ichi, right? So tikuzaba bwanji fati angelo are they concerned golide ndi silver? Ayi. Okay, so tona izizi zikama za mfumu yakutulo, right? So mwa nzeru zako mfumu yakutulo ikutani ndi malonda ake, kuzera mwa malonda ikuteni ikuzichulukitsa chani chuma. Okay, ndipo chifukwa chimene chichi akuti chani atino mtima wako wazikuza chifukwa ya yani cha chuma. So tona tuno even Lucifer anazikuzanso chifukwa cha mtima wake, right? So tona tuno chifukwa chake Yehova akuti yani popeza wayika mtima wako ngati mtima wa Mulungu. So mfumu yakutulo ndi Lucifer onse anaziyika onse ngati mtima wawo ni mtima ndani wa Mulungu. Komano tikaona verse 4 mpaka 7 akuyamba kwambiri za ndani za mfumu yakutulo. Now muone pa verse 7 ambofunika kwambiri akuti Mulungu atani ati azakuukitsira alendo, mwanjinena azamukitsira mfumu yakutulo azayukitsira alendo, mwanjinena pazakhala amitundu, mwanjinena pazabwera maufumu ena achilendo amitundu ina, ndipo awawa azathira malupanga kapena azathira nkhondo mfumu yakutulo, ndipo nzeru zake zonse zatani sizaoneka. Aya mwayona nkhani ija. So mfumu yakutulo imazika ngati iyo ndiye ndani, iyo ndiye Mulungu. So Mulungu ati no ndiukitsa amitundu, iwo ndi amene azakuthire nkhondo. So tikiona nkhani ija tono pali mfumu yakutulo ni nzeru zambiri, nzeru zake muchani muchuma, ikupanga malonda, right? Ndekuzera muzimene zizi yatani yalemera ndekuzikuza. Okay, ndi Mulungu ati no ndiukitsa yani maufumu azakuthira nkhondo. Mukuona nkhani ija. Okay, now tete ntionene pa verse 8 akuti no adzakusira okay, tatenga verse 8 brother. Azakusisira kumanda nazafa mafedwe aophedwa mkati mwa nyanja. Yeah, okay, mkati mwa naivi khanga mwa nyanja. Komano mwayona nkhani ija brother Simon, ndio tikaona verse 17 atu ndakuponyera pasi akukamba zenani za mfumu yakutulo. So tikaona pa verse 8 atu no azakusikira kumanda. So amene akuponyera kumanda ni ndani? Mfumu yakutulo. Adzakuukitsira kumanda, right? Ati uzafa mafedwe aophedwa. Okay, so nkhani
mulungu akulosera kwa mfumu yakutulo akuzera makosana inuyo tumufa, right? Muchitirika chipirikiti. Okay, now tikamazafika pa verse 9 11 12 muona kuti no nkhanicha ikukhala ngati ikubwerabwererabe kwa ndani? Kwa Lucifer, right? Terengani pa verse 9 mpaka na 12. Verse 9, kodi uzanena ndithu pamaso pa iye wakupha iwe, ine ndine mulungu, pokhala uli munthu osati mulungu, dzanja la iwe wakupha iwe, uzafa mafedwe a osadulidwa ndi dzanja la alendo, pakuti ndachinena, ati Ambuye Yehova. Verse 11, nandizeranso mawu a Yehova akuti, obadwa ndi munthu iwe, kweza nyimbo ya maliro yolirira mfumu ya Turo, nuziti kwa iye, atero Ambuye Yehova, wakomera muyeso ndi chizindikiro, wozala ndi nzeru, wokongola wangwiro. Mukuona? So tikamaonanso zinthu izi, wodzala ndi muyeso muchizungu amati thou settest up the sum, eti? So tikamawerenga mchizungu timangofika pa verse 12 ndikuchosa nkhani ya mfumu yakutulo ndimangosesereka kungokhululuka mwaona nkhanichi. Komano tikayiona bwinobwino, wodzala ndi nzeru, wokongola wangwiro, akukamba za ndani? Akukamba za mfumu yakutulo, mukuona? Komano izizi zikupanga apply kwa Lucifer chifukwa chani? Chifukwa Lucifer analinso wodzala ndi nzeru, analinso wokongola. Mukazaona maphunziro athu oyambirira tiona kuti no chimene chinampangisa Lucifer akhale wangwiro ndi chani? Kuzazida kwa Mzimu wa Mulungu. Chimene chinampanga akhale wanzeru ndi chani? Chinampangisa akhale wanzeru ndi ichi. Chifukwa choti chani? Chifukwa chonena kuti Lucifer anali ndi chiyambi cha nzeru. Chiyambi cha nzeru ndi chani? Kuopa ndani? Kuopa Mulungu. Moyona nkhanichi, right? Analinso wokongola. Tinampangisa akhale wokongola ndi chani? Tikelenga kumasalimo akamba tino timpembeze Mulungu mu kukoma kwa chiyero kwake, in the beauty of holiness, right? So tanana kuti no zonsezi izi kuyambira pa verse 12 zikukamba apply kwa mfumu yakutulo, komanso kwambiri zimanga apply kwa ndani? Kwa Lucifer, right? Tikamazafika pa verse 13 14 15 ndi 16 mavesi awa ndiye mutha kuwakumbukira ifata wawa ndi mavesi amene anthu ambiri amangowerenga pokhapa. Okay, brother Mesha tawerenga noyene pauti yani kuyambira verse 13 mpaka 16. Verse 13, unali mwideni munda wa Mulungu, mwala uliwonse wa mtengo wake unali chofunda chako, sadino, topazi, diamondi, pelule, sohamu, yasipi, safiro, nofeki, paliketi ndi golidi. Malingaka ako ndi akazi ako anakutumikira siku lolengedwa iwe zinakonzekeratu. Verse 14, unali kerubi wozozedwa wakuphimba, ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu. Anayendayenda pakati pa miyala ya moto. Unali wangwiro njira zako, chilengedwe iwe paka chinapezeka kwa iwe chosalungama. Mwa kuchuluka kwa malonda ako anazaza kati mwako ndi chiwawa, ndipo unachimwa. Chifukwa chake ndinakukankha kukuchosa pa phiri la Mulungu, ndipo ndinakuononga kerubi wakuphimba iwe, kukuchosa pakati pa miyala ya moto. Yeah, so apa pano nditha mavesesa moyona akuti okay, funso limakhalapo ndini nditakufunsa mfunso, kodi mfumu yakutulo inali mu Eden? Brother Simon muona bwanji mfumu yakutulo inali mu Eden? Ayi. Yeah, so yeah, mwayona nkhadija. So mfumu apapa akamakamba zatu unali mu Eden iyo akamba za ndani? Brother Simon anali mu Eden ndani? Satana. Yes, mwayona. Komano foundation yonse akugwisa ntchito ndani? Mfumu yakutulo. Mwayona nkhanija, right? So yeah. Unali mu Eden iwe. Anali mu Eden ndani? Munda wa Mulungu. Anali ndani? Anali Lucifer, right? So apapa tikutha kuona no chinthu china chinena kuti no Lucifer inaipo nthawi imene anapeza mu Eden, right? Okay?
mwala uliwonse unali chovala chako, malingaka ako ndi akazi ako, right? Tikamakamba za malingaka akamba za mapipes akazi, right? Awa ndi music instruments, right? So tikamakamba za mapipes, for example, pali zima organs zija zimakhala zima piano zakalekale zija amapondapo ndi mapazi, amaponda ndi mapazi ndimapanganso chonchi ndi manja, eh? Ukaponda pasi mamaka right? So akuti malingaka ake, so malingaka ake these are pipes. So mwanjilena Lucifer anali ndithu ndi that ability yoimba, okay? These are pipes, mukaenga chizungu ati your pipes, okay? So zijamara Lucifer anaimba maofolo yekha amene sinazilingepo komaka papa akungonesa kuti anali ma pipe, mwanjilena anali vocal ability ngatera ndi music instrument ngati mwake, okay? Verse 4 unali kerubi ozoza wakuphimba. Now pa verse 4 apapa sinukhupira tino mfumu yakutulo inali kerubi, ayi mfumu yakutulo sinali kerubi. So apa zomwe akupanga no describe Lucifer mwapaderadera, right? Unali kerubi ozozedwa wakuphimba, right? Ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu. So tikamaka za phiri lopatulika la Mulungu, iyi ndi phiri la Zion. Mukawerenga Hebrew chapter 12 verse 22 mpaka 25. Kuphiri la Zion, right? Kumene kuli mzinda wa Mulungu woyera, kumene kuli angelo akupembedza, right? So Lucifer amayenda pakati pa miyala ya moto. So tikamakamba za miyala ya moto akungamba za ulemerero kumene unali kumeneko, right? So unali wangwiro njira zako chilengedwe iwe, mukuona? So tikamaona mfumu yakutulo obvious inakhalapo after Adam, mwanjira inabadwa yokuti he is also separated, okay? Nkhani imeneyo ngati mufuna muivesese titakaonera napanga phunziro lotchedwa mzimu achinenero, right? So muthakaonera ameneyo kapena muthakaoneranso ana aneneri ndi Eliya omaliza, right? Maphunziro awiri anapanga okhuza nkhani imeneyo. So amene anali olengedwa wangwiro anali ndani? Anali Lucifer, right? Mwaye chinapezeka chedani chosalungama. So at this point akukamba za ndani? Za Lucifer, right? So akuti no ndiye muonere verse 16. Verse 16 awuzamba upanga switch pang'ono. Verse 16 aliyani mwakuchuluka kwa malonda ako anakuzaza mkati mwako ndi chiwawa ndipo unachimwa, mwaona? So apapa akupanga blend. So tikaona amene apanga malonda ndi ndani? Mfumu yakutulo. Verse 16, amene apanga malonda ndi mfumu yakutulo. Komano mukuona verse 16 akuzayisakaniza. So tono chifukwa chake ndinakukantha kukuchosa pa phiri la ndani? La Mulungu. So apapa akamba za Lucifer atanachosedwa pa phiri la ndani? La Mulungu, okay? Tikapitiriza tuno ndipo ndinakuononga kerubi wakuphimba iwe kukuchosa pakati pa miyala ya moto. So tikati tipange study, kodi akamati miyala ya moto akukamba zokuti chiyani? Kodi miyala ya moto ndi yani? Alright, brother Simons, munindi Bible ija amenepa? Nimawerenga chizungu basi. Okay. Brother Mesha, munindi Bible ija ngati? lilipo komano ndekuti nditenga mwina timasekansi kuti ndilitenga pamene lilipo. Okay, tapita mukali pezi tangupangani pozi kaye ndifuna muwerenge takali pezi nekaye mundipanga unmute mukayi pezi. Okay, chabwino. Yeah, okay, so tingwadikira brother yeah, okay. Alright, so mwina akupita ukalipeza verse ujeniyo, okay? Tingopita pa Aheberi, tupita Aheberi chapter 12, Aheberi chapter 12, verse 22. Verse 22 and 23. Right, brother Mesha, mwaipeza ngati? Okay. All right. So mwina ningowerenga kuipeza. Okay, yeah, go ahead. Tatewerengene Hebrew chapter 12. Mupite kwa Hebrew 12 verse 22 mpaka 23. Tikamanga za phiri, kuphiri kumene anachosedwa ku Lucifer. Tawerenga Hebrew 12 verse 22 and 23.
Amwe, you are muted, yetu mupangani mute. Okay. Verse 22 komatu mwa verse 22 komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi muzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba, ndi kwa unyinji wochuluka wa ngelo. Verse 23 ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obadwa oyamba olembedwa mmwamba, ndi kwa Mulungu woweruza wa onse, ndi kwa mizimu ya olungama yoyesedwa angwiro. Verse 24 ndipitirize. Aya, it's fine now. Yes. Alright, so tikamakamba za phiri, right? Akuti ifeyo as a Kristu, ife tikamba pembedza, timayandikira kuti? Timayandikira ku phiri la Ziyoni, mukuona nkhanije? So akamakamba za phiri la Ziyoni, kodi phiri la Ziyoni ndiye chiyani? Okay? Fatino ife tikamba pembedza tikupembedza ku phiri la Ziyoni. Mukamazaona 744,000 kuchivumbuluso. Akuti akima pa phiri la Ziyoni, right? Inu ndine tikamba pembedza tikima pa phiri la Ziyoni. Kuli chani? Ati mudzi wa Mulungu wamoyo, maona? So ndi mudzi wa Mulungu wachani wamoyo. Ndi Yerusalemu wakumwamba. Pa dziko lino lapansi ana Israeli atamanga Yerusalemu, mapemphero awo onse amafunika zipanga center kuti ku Yerusalemu. Amafunika apite ku Yerusalemu katatu pa chaka, kapanga mafeast ndi nsembe. Komanso tikakumbukira china Daniel akamapemphera mapemphero athu aziyani Yerusalemu. So ife tikamapemphera mapemphero athu adzi Yerusalemu wakumwamba. Ati kuli unyinji wa angelo kumeneko. Anini msonkhano wa onse ndi mpingo wa oyamba obadwa. Pamenepo nimafuna amenepo bwere. Ati kumene kuku ndi mpingo, ati ndi chani? Ndi kwa msonkhano wonse ndi mpingo wa obada oyamba olembedwa mwamba, ndi kwa Mulungu oweruza wa onse, ndi kwa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro. So tikamawerenga chizinga and the spirits of just men made perfect. Mwanjena inuyo ndineyo tikayandikira ku mene kuku mizimu yathu ndiyo yoyesedwa yangwiro. Now apa pataona kuti nono ku phiri la Ziyoni kumene kuku ati ndi mpingo obada oyamba olembedwa mwamba. So ndi mpingo. So akamakamba za mpingo, mpingo ndiye chani? Okay? Kwa anthu ambiri akamakamba za mpingo amakamba zoti no akupita ku gulu. Okay? So tikamakamba za mpingo tikukamba zoti no ifeyo ndiye kuti tikupanga register kuboma, right? Tupanga register kuboma tino mpingo ati zina athu ni mpingo wa phiri, right? So tikamanga register tino mpingo athu ndi phiri la Ziyoni, ndoti anthu azilowa mpingomo azipanga register. Anthu akazibatizidwa lowa mu mpingomo, ndoti titayamba olemba azibusa, tagula malo ngamangapo building, ndoti no mpingo ndoti tithakurani tawole malemba azibusa maono. Komano Bible ikamakamba za mpingo amakamba chiyani, right? Brother Mesha sinaikepo verse tailengana Efeso chapter 2. Mupitipitire ku Efeso chapter 2 ndi mutiwerengere. Ndifuna tipange commentary apa. Efeso chapter 2 tate pitene menepo. Efeso 2 verse 21 23 21 22 sorry. Tailengana 21 mwa iye chimango chonse cholu. Okay. Verse 21 mwa iye chimango chonse cholumikizika pamodzi bwino chikula chikhale kachisi wopatulika mwa Ambuye. Verse 22 chimene inunso mumangidwa pamodzi mukhale chokhalamo Mulungu mwa mzimu. Okay, talenga verse chapter 1, Efeso 1 verse 21. Sorry. Efeso 1 verse 21 mpaka na 23. Mwadaba kuti Efeso 3 bede ndi kwaya. Naloweza na Efeso 1 verse 21 mpaka 23. Sorry. Talenga. Verse 21 pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi zina lililonse lotchedwa si nyengo ino yapansi pano yokha, komanso mwa iyo ikuza. Verse 22 ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake, napasa iye akhale mutu pamutu pa zonse. Verse 23 kwa ekleziya amene ali thupi lake, nzazidwe wa iye amene adzaza zonse.
tikamakamba za eklesia pa vesi tawerenga eklesia kapena mpingo ndi chani mfuna mundiyange eklesia mpingo ndi chani apapa thupi makosa thupi thupi la ndani la Yesu Khristu limene likuthandizani ndi chani imene kuthandiza kuti eklesia yeah so akamba tino ndi thupi la Yesu Khristu eklesia mzazidwe wa iye amene azaza zonse muchani zonse okay so tiona nawo kuti no tikamakamba za mpingo ndi kupezeka kwa mzimu woyera mwa inu ndine so aliyense pa dziko lapansi amene alozazidwa ndi mzimu woyera amene abale nosipona ameneyo ndiye mpingo andani wa Khristu Yesu tili maoza yonepe so tiye tiwerengeso verse 16 okay so ngati mpingo definition yake ya mpingo wa pa dziko lino lapansi ndi mzazidwe wa iye amene azaza zonse muzonse manjena mpingo ndi thupi la Yesu Khristu ndi eklesia ndi chani ndi kuzazidwa kwa Khristu mwa anthu ake right so brother Simons ngati mpingo uli kuzazidwa kwa mzimu wa Mulungu right Mulungu angatichose bwanji mu mpingo wake brother Simons tikasemphana ni mzimu okay Mulungu angatichose bwanji mwijeni mwake mu mpingo wake mzimu wake ukachoka mwa ife yeah brother Mesha mukuyisatira nkhani brother Mesha ndikusatira ya yeah so tiye tiwerenge verse 16 nde chifukwa chako verse kamene kuti iwerenge verse 16 I don't know mwa kuchuluka kwa malonda ako anakuzaza mkati mwako ndi chiwawa so tikuzati izi zawo kapanga ndi dual prophecy mfumu yakutulo nayenso inazikuza chifukwa ya malonda Lucifer naye amagulisa malonda au ufumu ake okay takuona chonje nkhaniyo so amagulisa malonda au ufumu ake mwanjena amapanga he was peddling lies right peddler ndi munthu wogulisa mande peddling lies ndoti amagulisa bosa right atino zinakuzaza iwe ndi chiwawa ndi muone penepa chifukwa chake ndinakukantha so Mulungu amukantha bwanji Lucifer akuti anamuchosa ku phiri la ndani la Mulungu mukuona nkhaniche so tikawerenga Aheberi chapter 12 tawerenga verse 22 23 ku phiri la Mulungu ndiye kuti ku Zion ku phiri la Mulungu lijani kuli mpingo wa Mulungu so tapanga definition ya mpingo ndi chani definition ya mpingo ndi anthu onse amene azazidwa ndi Mulungu ndikona tikapita Chivumbulutso 4 verse 5 akamakozodono ku mpando wa chifumu kunali chani kunali mizimu isanu ndi ziwiri right Chivumbulutso 4 verse 5 kuyimira onena kuti no Mulungu akuzaza angelo onse amene akupembedza Chivumbulutso chapter 4 kuzera mwa mzimu wake so akamati Lucifer anamuchosa ku phiri la Mulungu mwanjinena akuthandiza kuti anamuchosa mu mpingo wake mwanjinena Mulungu anachosa mzimu wake mwa Lucifer kumeko ndi kukantha kwake right ndiye chifukwa kuti Mulungu achosa mzimu wake ndi chimozimozi anamutani anamuononga ndani Lucifer amene anachani kerubi akuphimba kukuchosa pakati pa chani pa miyala ya moto so tisalaona kuti no Lucifer tikelenga mavesi ambuyo muja amakamba zino iwe unali amene umayenda pa miyala chani ya moto so mwanjinena pamene akumuchosa mzimu wake ndi chimozimozi kumuononga ndani Lucifer mwanjinena ndi chimozimozi kumuchosa pakati pa chani pa miyala ya moto mwanjinena ndikuchosa ulemerero wa Yehova mkati mwake mafunso ngati alipo funsani brother Simons ndi Mesha ngati muli funso funsani ndithu sanapitirire ngati zikuveka tapanga brother Mesha I don't know ngati muli ndi funso pazomwe ndafotokoza zikuveka ngati ndizikumveka mthawa kupitiriza okay tathokoza alright so tipitirizeni apa pamene ino tikubwera pa verse 17 ija tinayiwerenga ija mwayona nkhani ija brother Simons mulutha tiwerengera verse 17 ndi 18 yeah unadzikuza chifukwa cha kukungula kwako waipsa nzeru zako chifukwa cha kuwala kwako ndakugwetsa pansi ndakuyika pamaso pa maufumu kuti akupenye mwa mphulupulu zako zochuluka ndi malonda ako osalungama
wayipsa malo ako opatulika. Chifukwa chake ndatulutsa moto mkati mwako akunyeketsa iwe, ndipo ndakusandutsa mapulusa pa nthaka pamaso pa onse akuona. Yeah, so apa pa verse 17 ndeti nditha kuimvesesano chifukwa kutino iyi ndi Joel verse. Joel verse ikupanga apply kwa ndani? Kwa mfumu ya kutulo, ikupanganso apply kwa ndani kwa Lucifer, right? So ndikamona verse 17 atu unadzikuza mtima wako chakukongola kwako. Obviously this is speaking dually, right? Waipsa nzeru zako, so onse Lucifer ndi mfumu ya kutulo zinapsa nzeru zawo. Chifukwa chakuwala kwako ndakugwetsa pansi. So amene wagwetsedwa pansi ndani? Akamba za Lucifer, akamba za ndani? Ndakugwetsa pansi adifwa yani? Ndakuyika pamaso pa njani? Pa mafumu. So mafumu kuti akupenye. So tikaona iyi definitely akamati ndakugwetsa pansi iyi sikupanga apply kwa Lucifer, ikupanga apply kwa mfumu ya kutulo. Chifukwa chonena kuti Mulungu ananena kuti iweyo ndizakukisa mitundu, ndikukisa mafumu a mitundu azakuthira nkhondo. So nkuona kuti no, ndakugwetsa pansi ndakuyika pamaso pa ndani? Pa mafumu. Brother Simon, muona bwanji? Yes. Yeah, apopo ndipo zona 40. Okay, ineyo vulo limene ndinaliona apa ndaliona sindinaliona ngati kuti zinthu izi ndimazidziwa yani, koma ndaliona ndionana kuti kuwerenga timangowerenga vesi ilili silimayamba kumambiriro. Chifukwa chinthu chikakauti chikutanthauza zinthu ziwiri, chimatanthauza kuti sitingangotenga conclusion kuti kupita kwa munthu mmodzi, kuti kupita kwa Satana ndikusiya mfumu ya kutulo. Ayi, komanso china ndiona kuti fosona kuti kodi Satana anagwetsedwa anamuonapo ndani? Palibe polo. Foti Yesu anthu anamuona, koma Satana anapazionesera maika ngati njoka. Muone? Koma Satana even kuoneka kwake sanaonekepo kwa munthu mmodzi. Okay? So ine ndikuona kuti chifana kuti anthu timafuna kuti mwina zinthu zathu mwina make zimveke, mwina zimene kuphunzitsa timangotenga mbali imodzi koma mbali zonse timazisiya. Ndi zimene zonse zimakhala zovuta kwambiri. Andi vuto limene mapezeka kuti china chilichonse chimene tingachipange kuchokera amene popo makhajasoonekera. Muone? Kuti unadzikuza mtima chifukwa cha kukongola kwako, wayipsa nzeru zako chifukwa cha kuwala kwako, ndakugwetsa pansi ndakuyika pamaso pa mafumu kuti akupenye. Okay? Ngati anayika maso a mafumu kuti ampenye, zizi kutanthauza kwa mfumu atulo. Satana ife sinamuonepo ya, timangoona zochitika zace koma sinazionepo. Komanso verse 8 kuti mwa mphulupulu zako zochuluka ndi malonda ako osalungama wayipsa malo ako opatulika. Tikaonetsetsa Satana business, foti malonda ako nthandiza kale business, sizoti muchizungu akuthandiza kuti chani. Satana zimene akutanthauza apa ndi mwina kunama kwake. Okay, mina anafotokoza kuti kunama kwake wayipsa malo ake orani chifukwa cha bodza lake. 40 Yesu even iso pa Yohane chapter 8 verse I think verse 1 unali wabodza kuyambira kumayambiriro. Okay, nde ndikuona ngati choncho. Yeah, sure. So verse 17 sikupanga apply kwa Lucifer ya. So silingapite pa verse 17 nena kuti ayi atachimwa pachiyambi Mulungu anamugwetsa pansi. Ayi, ndi ngati Mulungu anagwetsa pansi ndi chifukwa chani? Mafumu sanamupenye. Tikuona menepe, right? So titaona na kuti no nkhani ile apapa, right? The only other times. Okay, brother Mesha, tieni fusana. Ya mafuna zuri mukapanga clarify apope pa ucheni mfumu ya kutulopo ndi njerekezi muzipanga so involve chivumbulutso 12 verse 12 umene ngowerenga chivumbulutso 12 verse 12 chifukwa chake kondwerani miyamba ino ndi inu akukhala momwemo, soka mtunda ndi nyanja chifukwa njerekezi wasikira kwa inu okhala nawo udani waukulu poziwa kuti kamusalira kanthawi. Okay, alright. Apopo nzabwino mwini tifikako ndithu, right? Komano nkhani yaikulu ndiyo tino tikaona verse 17 anthu amangowerenga. Okay, ngati ikupanga apply kwa Lucifer ndiyo kuti mafumu amafuna amupenye, komano tikawerenga Bible lonse tionana kuti no mafumu adziko lapasana mpenye Lucifer ya, right? So yeah, nthawi imene iye anagwetsa inali nthawi ya kuchimwa kwake. Adamu nthawi imene
wafotokozera anali atamulenga kapena sanamulenge. Ayi pamene Lucifer akuchimwa kumwamba, right, Adamu kulibeko, dziko lapansi kulibeko, tiona kuti ndi choncho ndithu. Okay, ndi mafumu ake amene amenera kuti amuonewo ni mafumu ake ati. Yero apo pamene tithaona tuno zikupanga apply kwa mfumu yakutulo chabe verse 17. Yero. Yeah. Alright, so tingosuntha apo I think mfundo yera itayimvesesa. So pa verse 18 ikupanga dual prophecy chifukwa tino kuipsa malako opatulika tukamba siza Lucifer manje ena kuti no anali ndithu kachiswa Mulungu koma mzimu wa Mulungu sanalole kuti akhaleso mwa iye. Alright, so tikaona verse 19 tiona na kuti no akutuza ife no onse odziwa iwe mitundu ya anthu adzadabwa nawe wosanduka choopsa ndipo sadzakhalanso konse. Muona, so verse 19 ati onse akudziwa iwe amitundu azadabwa, right. Tikaona muchizikamba tuno anthu azadabwa onata kodi uyu ndi uja anagwedeza mayiko. Mukuona, so tikawerenga verse yo mchizungu imandisangalatsa, mwina ningoiwerenga mchizungumo kuti tikhenga tuno tindika feedback. Okay, tiwerenge Ezekiel part. Okay, ndiwerenga mchizungu for the sake of kuti tipange comparison. Okay, Ezekiel 28 and verse 19. Okay, move whenever. And all they that know thee among the people shall be astonished at thee. Thou shalt be a terror and never shall be any more. Muona, so apa kamba za kumalizika kwa mfumu ya utulo. Okay, alright, so apo taonano za subject matter. Now zimene ndifuna tuone, okay, mavesa taona kale, ndikufuna tuone kuti no Lucifer chimene amafunisa kwambiri ndipanga ufumu wina umene nalosusana ni Mulungu, ufumu umene munthu utakhala bwino popanda ndani, popanda mzimu wa Mulungu. Okay, so brother man, tatiwerengeni pamenepa Isaiah 14 verse 12 mpaka 14. Brother Mesha, tatiwerengeni pamenepa. Wagwadi kuchokera kumwamba iwe nthanda, mwana wa m'bandakucha, wagwesedwa pansi iwe wolefula amitundu. Ndipo iwe unati mtima mwako, ndizakwera kumwamba, ndizakwera pa mpando wanga wachifumu, pamwamba pa nyenyezi za Mulungu, ndizakhala pamwamba pa phiri la khamu malekezero akumpoto, ndizakwera pamwamba pa mitambo, ndizafanana ndi wamwambamwamba. Yeah, so Lucifer chimene amafunisa kwambiri kuposa zonse ara amafuna afanane ndi wamwambamwamba. Ambiri amakhupira Lucifer plan yake inayo no. Oh, brother Mesh mpange mute. Alright, thank you. So Lucifer ara amafuna akwere pamwamba pa mitambo. Ati iye chachikulu amafuna afanane ndi yani ndi wamwambamwamba. This was nkhani yayikulu. So Lucifer amakhupira utakhala wangwiro popanda Mulungu. Iye amakhupira atakufanana ndi wajani ndi wamwambamwamba. Komano tikaona even Yesaya 14 verse 12 apa akuti no wagwade kuchokera kuti kumwamba. Apapo pamene anthu enaso amabwera unati mukuona akamati wagwa kuchokera kumwamba ndiye Lucifer atani wagweseda. Okay, ningowerenga verse imu mchizungu kuti timvesese fati chichewa nthawi zina chimapanga foreshort. Ndiwerenga Isaiah 14 verse 12 mchizungu muimve. Aona atuno how art thou fallen from heaven. Okay, how art thou fallen from heaven, wagwade kuchokera kumwamba. So akamati kugwa kuchokera kumwamba ndiye kuti chani. Tatiwerengeni Hosea 14 verse 1. Brother Mesh, mtawerenga Hosea 14 verse 1. Simons, tatiwerengeni Hosea 14 verse 1. Okay, verse 1. Israeli, bwerera kunka kwa Yehova Mulungu wako, pakuti wagwa mwamphulupulu yako. Yeah, so akamakamba za Lucifer wagwa kuchokera kumwamba, kodi akamba ati iye wachita kuponyedwa pansi, kodi kugwa ndi chani? Okay, so ndagwiritsa ntchito mabuku aku chipangano kale. Kugwa alipo mavesi amene ndagwiritsa ntchito. Kugwa zikuyimira kutani? Kuchimwa, mphulupulu, right? So Lucifer akuchimwa ali kuti ali kumwamba. Chimwe lake ndilo kuti chani? Akufuna kufanana ndi Mulungu. Kodi nzolakwika kufanana ndi Mulungu? Ayi, sizolakwika. Koma niye afuna apange zimene zozera mwachani, kuzera munjira ina usati kuzazena ndi chani, ni mzimu wa Mulungu. Okay, so
10 tipite pasogo tikaona za subject matter. Okay, brother Simons taterengeni kodi mwa Isaiah chapter 14 wakamba za ndani muterenge Isaiah 14 verse 1 muzisesereka mpaka fika 2. Isaiah 14 verse 1 mpaka 3 terengani. Yeah, pakuti Ambuye adzamchitira chifundo Yakobo ndipo adzasankhanso Israeli ndi kuwakhazikitsa dziko la kwawo, ndipo achilendo adzaziphatikika okha kwa iwo nadzadzigumikika nyumba ya Yakobo, ndipo mitundu ya anthu idzawatenga ndikuwapirikitsa kumalo akwawo, ndipo anyumba ya Israeli adzakhala nawo a mitundu m'dziko la Yehova, ndipo ndikuwayesa atumiki ndi adzakazi, ndipo a mitunduwo adzatengedwa ndende ndi amene anali ndende zawo, ndipo Israeli adzalamulira owavuta. Ndipo padzakhala tsiku loti Yehova adzakuvumitsa chisoni chako ndi chisautso yako ndi ntchito yawo yovuta imene anakugwiritsa. pitizana kuwerenga ndizisintha tizingusisa munsi. Tiyeni pitizana verse 4 yakuti bwanji Simons. Verse 4, pamenepo udzayimbira mfumu ya ku Babulo nyimbo ya isi ukuti wovuta watadi uzi wa golide watadi. Verse 5, Yehova wathyola kuku wa oyipa ndolo yachifumu ya olamulira, wokantha anthu mwaukali kuwakantha chikanthire, olamulira a mitundu mokwiya, angosautsidwa wopanda womulanditsa. Dziko lonse lapuma lilidu, iwo ayamba kuyimba nyimbo. Verse 8, inde milombo yayikondera ndiwe ndi mikungudza ya Lebano, ndi kunena chigwetserewe pansi, palibe okwera kudzatidula ife, kuti kwa manda kugwedezeka chifukwa cha iwe, kukuchingamira podza pako, kukutsira iwe mizimu, ngakhale onse akuluakulu a dziko lapansi, kukukweza kuchokera mipando yawo mafumu onse a mitundu. Tikawerenga chilumbu chapter so not chilumbu 12, tikawerenga Isaiah 14 akukamba za Babulo, right? Akuti ana Israeli azayimba, okay, kuti Babulo watadi mukuona. So akukamba za mfumu ya Babulo, komano zimene akugwiritsa ntchito mfumu ya Babulo kufotokozera za ndani, za Lucifer, right? So ndimafuna nena chinthu ichi chimene Mulungu akupanga, okay, apa ndifuna tiyambeni kuona mu Eden. Kodi mu Eden zinakhala motani? Kodi Mulungu amene amamulenga mu Eden, Lucifer anali mu state yanji? Okay, kodi anali atachimwa kale kapena anali atagwa? Fati tikamakamba za kugwa kwa Lucifer nthawi amona ngati akuponyedwa pasi. No. Kugwa kwa Lucifer ndi Lucifer wachimwa. Tikamati kugwa, anagwa. Na atagwa ari wachosedwa pa phiri la Mulungu, wachosedwa pakati pa miyala ya moto. Zikutanthauza zoti chani? Zikutanthauza zoti mzimu wa Mulungu achoka mwandani mwa iyeyo, wagwa. Tikuona menepe, komabe sizikutanthauza zoti Mulungu does not have access, because tiona zimene zikuchitika Lucifer atagwa. So Lucifer wapanga insert government yake kuti ayi futakhala angwiro popanda ndani? Popanda Mulungu. Okay, ungofunika uzeza bwino nzoyipa. So pa chinansanyang'ana cha zinthu zimene zikuchitika izizi, Mulungu akusankha kuti alenge munthu chifanizo chake. Okay, brother Mesha, ngati tiwerengeni Genesis 1 verse 26-27. Verse 26, ndipo anati Mulungu, tipange munthu chifanizo chathu, monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pa zokwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi. 27, Mulungu ndipo adalenga munthu chifanizo chake, chifanizo cha Mulungu adamulenga iye, adalenga iwo mwamuna ndi mkazi.
Yeah, so mulungu akumpanga munthu ati alamulire. Mawu oti kulamulira mchizungu ndi dominion, right? Dominion ndiyoti zikukamba za domain, okay? So mwanjirana munthu anali ngati mfumu yachani ya dziko lino lapansi, right? So mulungu analenga munthu, ulamuliro wa dziko lino lapansi unali pansi pa ndani? Pa Adamu. And Adamu amalamulira pansi pa ndani? Pa Yesu, okay? As we shall see. Tionana kuti no munthu anapasidwa ulamuliro wa zinthu zonse pa nyanja, zapa nyanja, pa mtunda, mlengalenga, zonse zidapasidwa ndani? Pa munthu. Icho ndiye tifunika tichilandire, okay? Ndiye muone apa pamene timatha kumvetsa onaya kuti no mmene munthu amalengedwa Lucifer atagwa kale kapena atachimwa kale. Brother Mesh, taterengeni apa 1 Korinto 11 verse 3 mpaka na 10. Mwenenge mavesi amene wa. Verse 3 koma ndifuna kuti muziwe kuti mutu wa munthu yense ndiye Khristu, ndi mutu wa mkazi ndiye mwamuna, ndipo mutu wa Khristu ndiye Mulungu. Verse 9 pakutinso mwamuna sanalengedwa chifukwa cha mkazi, koma mkazi chifukwa cha mwamuna. Chifukwa cha ichi mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro pamutu pake, chifukwa cha angelo. Mwayona nkhaninja, okay? So akuti okay, ngopangani. So apa tikaona akuti no atafuna muzeuriana mutu wa munthu ndiye ndani? Yesu Kristu. So Kristu ali ndi mutu, right? Pamutu pa ife, right? Mutu wa mkazi ndiye ndani? Mwamuna. Ndipo mutu wa Kristu ndiye Mulungu, okay? Achifotokoza zimene. So verse 9 akuti no akuti mwamuna sanalengedwa chifukwa cha mkazi, koma mkazi analengedwa chifukwa cha mwamuna. Chifukwa chani? Chifukwa cha ichi mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro. So mkazi afuna akhale ulamuliro wanji? Paja akuti cha mutu wa mkazi ndiye mwamuna. So umene ndiye ulamuliro pamutu pake. Chifukwa cha ndani? Chifukwa cha angelo. Mwanjena angelo anali alipo kale. Angelo anali alipo kale mene munthu amatani amalengedwa. Andi munthu akulengedwa mwanjira iyi chifukwa cha angelo. Tikamakamba za mutu tuthandiza yani Hava anachokera mwandani? Mwa mwamuna, right? Tiyapita ku biology timakamba za ma XY chromosome, amuna afere ndi ma XY, akazi ali ndi yani X. Zimene zikuonesa kuti mkazi anachokera mwandani? Mwamuna, right? So mkazi ndi munthu chifukwa anachokera mwandani? Mwa munthu. Munthu anachokera kuti kudoti. So munthu achilengedwa kuchokera wadoti akupumirira mpweya mulungu akuchosa mkazi kuchokera mwandani? Mwamuna. Kuchoka saja nthiti po nthiti apanga nani? Munthu wina, okay? So pachifukwa tuno munthu uyo achokera kwa uyuyo Adamu ali mutu pamwamba pa ndani? Pa Hava, okay? In the same sense chilengedwe chonse chili pansi pa ndani? Pa Khristu. Mutu wa chilengedwe chonse ndi ndani? Ndiye Khristu. Pachifukwa chokuti chani? Pachifukwa tuno amene mulungu analenga zonse zili mwandani? Mwa mwana wake Yesu Khristu. Ati pamene akulenga zonse akuzipasa chani? Mzimu wake. Imagine chilengedwe chonse, right? The intelligence zolengedwa za mulungu za nzeru ngati angelo, anthu, right? Chimene chokapasa ungwirawo ndi yani? Ndi Yesu Khristu. Ndipo chifukwa chimenecho Yesu ndiye mutu pachani? Pa cholengedwa chonse. Mwina ndifotokoze yonja munthu akamati tipange munthu mchifanizo chathu, akuwapanga Adamu ndi Hava muchifanizo chawo mulungu, muchikhalidwe chawo mulungu, kuti chani? Akaonesere ubale umene uli pakati pa Khristu ndi Atate ndi zolengedwa zonse. Ubale umene umafunika uoneke mwa Adamu ndi Hava. Zonse zimene Hava ali ndi chifukwa cha Adamu. Zonse zimene angelo zolengedwa zonse zili, chiyero chawo, ubwino wawo ndi chifukwa ndani? Cha Khristu Yesu. That was the reflection. Nkuona kuti no mkazi afunika akhale ndi mutu pa mutu wake chifukwa ndani? Chifukwa cha angelo. So angelo amafunika aone chinthu chimene chokoma ichi. Nikuona even chani? Muchivumbuluso cha chipulumutso akuti Khristu ndiye mutu, ifeyo ndife ndani? Ife ndife thupi lake, ife ndife mkazi. Mukuona amene? Yes, Simons. Right, Simons, mutawankhula. Okay, ndi yankhulepo. Okay. Imene munathozana kuti faunali mfundo kumwamba ne mfundo ija yachitika, okay? Again, Satana mzimu wa Mulungu wachotsedwa mwa iye. Ndeno Mulungu akulenga Adamu ndi Hava, right? Kuti kumano akulenga Adamu ndi Hava
Koma vuto limene limakhala yona kuti awapa sakuyamba zakulenga kwa munthu, akuyankhula za ulamuliro. So muna kuti palero iyi ungake ulamuliro china chonse mnaona kuti china chilichonse chimayenera kuti chikhale chifukwa cha pale. For example, Yesu ni mwana wa Mulungu, akuonetsera kuti Yesu anachokera mwa ndani? Mwa Mulungu. Adamu, Hava anachokera mwa Adamu, kuonesa pale maso ulamuliro uchokera kuti Mulungu Yesu mutu wake ni Mulungu. Sisi mtafaza like choncho. Yeah, komano ndikufuna ndipange parallel mwa njira ina chifukwa chena kuti imene ndi parallel imene nthawi zambiri imapangidwa, komano ndikaona ndi context parallel imene ndimaona kuti ndi ya strong kwambiri ndiyonena kuti apapa mukaona bwinobwino brother Simons akuti no pakuti mamuna sanalengedwa akamba za creation itapo wapona pa mamuna sanalengedwa chifukwa cha mkazi akamba za chilengedwe. So akamba za chilengedwe. So akuti kulengedwa kwa munthu pakuti mamuna sanalengedwa chifukwa cha mkazi koma mkazi analengedwa ndete chifukwa cha ndani? Chifukwa cha mamuna. Chifukwa chani? Chifukwa cha angelo. Ukuona? So why ati chifukwa cha angelo? Angelo amafunika aone. So mwanjirena panali ma accusations ambiri amene Lucifer anabweresa, right? Split yachitika, right? Gawo lina la angelo lili stuck kwa Mulungu, gawo lina la angelo tonali stuck kwa ndani? Kwa Lucifer, right? Panali ndithu mkangano umene unayambisira. So Mulungu akufuna aonesere anthuwa, right? Fale ya maza zonse sangaona ta Lucifer basi ndakuononga wapita. No. God afunika akhale fair. Amusiye Lucifer apange proof zimene angapange proof. Komano Mulungu akulenga munthu chifukwa amamukonda munthu, komanso akulenga munthu kuti akaonesere simapadera kwa angelo. So iyi context yake ndi chilengedwe. So akumulenga chifukwa ndani? Cha angelo. Why ati chifukwa cha angelo? So angelo amafunika ziwe chani? Controversy inali yokuti chani? Inali yokuti kodi zithakutheka anthu kukhala angwiro popanda mzimu wa Mulungu, yes or no? Controversy ni imeneyi. Okay, so kuti apange show controversy imeneyi, Mulungu akulenga mwamuna first, kenako kuzalenga mkazi. Chifukwa chani? Pati mkazi afunika achokere mwa ndani? Mwa mwamuna. Zonse zimene Hava ali zichokera mwa mwamuna, zimene zikufuna zaphunzitsa angelo kunena kuti no, zonse zimene angelo ali kulungama kwawo, nzeru zawo, luntha lawo zichokera mwa ndani? Maattributes amene akapasa ndani? Akapasa Khristu. So kumwamba angelo anaukira ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu ukuyenda motani? Mulungu akulenga zonse zina mwa Khristu Yesu. Mwanjina zonse olengedwa zonse zalengedwa ajina Lucifer pasedaso chani? Mzimu wa Mulungu. Okay, so mutu wa chilengedwe chonse ndi ndani? Ndiye Khristu. Koma mutu wa Khristu ndi ndani? Ndiye Atate. Tikuona nkhaniche. So ufumu wa Mulungu pali Atate ndi pali ndani? Pali Mwana, ndipo zonse zikulamulidwa kuzera mwachani? Mwa Mzimu wa Atate, right? Pa dziko lino lapansi Mulungu akulenga munthu mamuna ndi mkazi. Akuwalenga chifukwa chani? Kuti akaonesere kwa angelo. Chimene chinavuta angelo ndi chani? Controversy ya ufumu wa Mulungu. So amafuna aonese onera tuno Hava ndi munthu chifukwa teno iye akuchokera mwa ndani? Mwa munthu wina. So tikambakamba za ungwiro wa Mulungu, chiyero cha Mulungu, ubwino wa Mulungu sizingachokerenso kwina, kumene zingachokere ku source. Source ndiye ndani? Ndiye Mulungu. Akupeza bwanji chiyero chawo? Mulungu akulenga zonse zina mwa ndani? Mwa Khristu Yesu. Andi zolengedwa zonse zikupasidwa ndi chani? Mzimu wake wa Mulungu. Nkhani inali imeneyo. Brother Simons, I hope zaveka. Yeah. Okay. So apapa titaona kuti no Adam ndi Hava akulengedwa angelo aliko kale. Ndiye titapanga konkludo nena kuti kulengedwa kwawo kumafuna kwaonese angelo lesson ina yake. Meaning ndiye titapanga konkludo kuti Lucifer anali atachimwa kale. Okay? Ndiye tiziwa bwanji Lucifer anali atachimwa kale. Brother Simons, Brother Mesha, tawerenge Genesis 2 verse 9. Verse 9, ndipo Yehova Mulungu anamelesa nthaka mitengo yonse yokoma m'maso ndi yabwino kudya, ndiponso mtengo wamoyo pakati pa mundapo ndi mtengo wakuziwitsa zabwino ndi zoyipa. So apapa pamene tikupeza ule mitengo iwiri. Mitengo ili fayani maufumu awiri.
okay, anthu ambiri amafunsa ine ndakakhala Mulungu sindekeke mtengo winawo, okay, ndiyoti ineyo ngati mkazi mukukonda ndiyoti mutha kupha amuna onse kuti mungokhala nokha. Chikondi chimalola choice. Mkazi kama muzati ndimakukonda ndikwatire, mkaziyo akufunika asiye amuna onse akusate iweweka ndozati amakukondani. Koma ngati ungalozese mfuli kuti ukaona mwamuna yense anakumayankhulisa akulu ndikumenyanira, mwamuna yense asamwankhulise mkazi akulu ndikumenyanira, chimene chikhala chikondi? No, right? So Mulungu akulola kuti pakhale mitengo iwiri. Why? Mtengo wa moyo ukuyimira kuti mzimu wa Mulungu mkati mwa ndani? Mwa iwowa. Ukuyimira moyo wa Mulungu okha umene ungabweretse chiyero. Pamene mtengo wakuzesa zabwino nzoyipa ukuyimira ufumu wa Lucifer, ndiyoti afunika aziwe nzeru yokwanira, afunika aziwe nzeru ya zabwino, aziwe nzeru ya zoyipa, andikuzera mwa nzeru imene asankha zabwino pa iwo okha popanda Mulungu. So mafumu awiri akuyimira mitengo iwiri. Yes. Komanso etu murari muona baba anakhala ngati kuti Mulunguyo analisana asanagwe kugwa kisuto ndozona kuti okay ineyo amene kufesa nena kuti kuwe kumene kwankhulidwa aba basikuchokera kumwamba kubwera pasi pali kugwa kuwiri kuchima kuyamba kuchokera kumwamba kugwa kuyamba kuti mzimu wa Mulungu wachoka mwa Satana. Ndipo pano kugwa kumene brother amafuna zoti akumvetsetse kuti kuchokera kumwamba. Mona ine chimene wanga kuti kumene koso kukoza mara mukufotokoza komano murate muone ngati mtengo malinga wazabwino ndi zoyipa. Chifukwa chani Mulungu analenga mtengo wazabwino ndi zoyipa? Chifukwa analenga pamalo pepane sujani control anakhala analenga zabwino ndi zoyipa ndikuti pakana votanso. Satana yaswarana na kuti mwana Mulungu jandorani ndipo timazimene wane zija ndizona kuna kuti Mulungu amakufuna zinthu zake zokha koma analenga mtengo wazabwino ndi zoyipa ndikulenga mtengo wa moyo kuti munthu amene angapite moyo futi sana kuti ndi aisana kuti he is life anoti Mulungu ndilenga pa 1:5 verse I think 10 or 11 amati verse oti Mulungu akupasani moyo ndipo moyo ndi mwana wake Yesu Kristo. God has given you eternal life and that life is in his son. Okay, so tikaonesa amene popo mtengo wa moyo amene ali ndani ali Yesu mwana mtengo wa zabwino ndi zoyipa tuzoya kuti ndi Satana amene ukaza zabwino ndi zoyipa uthomoke futi jansi zero sitting ngapangisa mkhala woyera. Okay, so pamene popo ndikuona kuti ndizona adi kuti mmene munthu amalengedwa kunayikale kuti Satana wali moyo kale. So kaya nali kumwamba kuti physical location yake kaya nali ya pansi pano kaya nali ya kumwamba tizionaso zimenezozo tikupita pameneko. Komano apapa tapaka kukuludi kuti no at this point Lucifer anatatani atagwa kale and Lucifer layo anali ndi access kwa Adamu ndi Hawa. Tukiona nkhani imene kuchitika Lucifer wano wagwa kale in terms of kuti wachimwa. Okay, wachimwa Mulungu anchosa wapanga reject mzimu wake. So Lucifer apanga reject ufumu wa Mulungu and mzimu wa Mulungu achosera mwandani mwa Lucifer, right? So pachifukwa chimene chichi Lucifer akuyenda in the whole universe and akubwera kwa Adamu ndi Hawa kuwapanga chani? Kuwapanga mayesero. Okay, so titakuona nawo kuti no mtengo wa zabwino nzoyipa ukuyimira ndithu nzeru imene Lucifer amapanga introduce. Nzeru imene pa iyo yokha itakupasa iwe kuthekera kuti usankha zabwino kumakana zoyipa, koma nzeru imeneyi ndi imene kubwesa yani imfa. Pamene mtengo wa zabwino wa mtengo wa moyo ukuyimira yani moyo wa Mulungu, nzeru ya Mulungu imene ili Yesu Kristo imene ingakupaseni yani chiyero. Mukuona? So tikuona kuti mu Eden unali mafumu angati? Awiri. Okay, so tikuzara Adamu ndi Hawa anatani? Anachimwa. Njoka chinamuzara akulu. Njoka Genesis 3 verse 4 njokayo ndipo inati kwa mkaziyo kufa simuzafa. Verse 5 chifukwa adziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya umenewo adzatsekuka maso anu ndipo mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. So akuti apapa Lucifer amachita kuzara inu kufa simufa koma mukangodya
maso anatani aseguka. Mukuona ati ndipo mufanane nani ndi Mulungu. So kwa Lucifer paja amati ndidzafanana ndi wamwambamwamba. So iyeyo Lucifer akamati kufanana ndi Mulungu akutanthauza yani maso anatani atseguke, mudzakhala ngati Mulungu, right? So kukhala ngati Mulungu kwa Lucifer zikutanthauza yani akungoziwa zabwino yani zoyipa. Mukuona, so the same argument apapo pamene tipeza tuno argument imene Lucifer anabweresa kumwamba ija imene akuyikamba pa Isaiah 14 verse 14, right? Ndidzafanana ndi wamwambamwamba. Tikaonake Ezekiel akuti wayipsa nzeru zako. Argument imene Lucifer anayambisa kumwamba, argument imene anayibweresanso mu Eden. Tikuona nkhani, so amagulisa maboza ake kumwamba, wabweranso pa dziko lapansi agulisa maboza ati omwewo. So how do I know kuti Lucifer layu Mulungu atati wachimwa choka kumwamba? No. Lucifer wachimwa wakana mzimu wa Mulungu. Mulungu anamusiya and iye anakwanirisa kupesa boza lakelo mpaka angelo sanarani anamusata iye, angelo ena sanagwa. Kenako anabweranso pa dziko lino lapansi mu Eden ndikuzampesa boza lake kwa Adamu ndi Hava. Adamu ndi Hava sanawonso ndi anthu kugwa kuti ukamba kutani kuchimwa. Okay, now kodi Lucifer anali bandi kuti sangapiteso kumwamba? Lucifer anapangida bani okay, Lucifer nangelo ake sanapangide bani. Since Lucifer kugwa kwake tokamba kuchimwa sanapangide bani yayi. How do we know kuti Lucifer sanapangide bani kumwamba? Brother Mesha, taterengeni 1 Mafumu 22 verse 19 mpaka 23. Verse 22, ndipo anati chifukwa chake tamverani mawu a Yehova. Ndinaona Yehova ali kukhala pa mpando wake wachifumu ndi khamu lonse lakumwamba lili chilili m'mbali mwake, kudzanja lamanja ndi lamanzere. Nati Yehova adzanyenga Ahabu ndani kuti akwere nagwe ku Ramoti Giliyadi. Ndipo anati wina mwakuti wina mwakuti. Pamenepo mzimu wina unatuluka noyima pamaso pa Yehova nuti ndidzanyenga ndine. Nati Yehova kwa iwe motani? Nati ndidzatuluka ndidzakhala mzimu wonama mkamwa mwa aneneri ake onse. Nati udzanyengadi nuzakhonzanso tuluka ukatero kumene. Ndipo tsopano taonani Yehova wayika mzimu wonama mkamwa mwa aneneri anu onse awa, ndipo Yehova ananena choyipa cha inu. Okay, so apapa mukayona nkhani, right? Akuti akuona chani? Akuti chani? Ati anaona Yehova ali kukhala pa mpando wake wachani wachifumu. So ukuku ndikuti uku ndi kumene Yehova amakhala ku mpando wake wachani wachifumu. Tithana tuno ndi kumwamba ukuke. Ndipo ati khamu lonse lakuti lakumwamba lili chilili mbali mwake. Tikuona menepe kudzanja lake lamanja ndi lamanzere. Ndi akuti chani? So tikuzati nthawi inali nthawi ya mfumu imene inali yoyipa. Okay, so mfumu imeneyi simamva mawu a Yehova ayi. Okay, so Yehova akunena kuti no azanyenga Ahabu ndani kuti akakwere nagwa ku Ramoth Giliyadi. Tikawerenga kujen kuchano ku 2 Thessalonica chapter 2, mukawerenga 2 Thessalonica chapter 2 timamvesa nawo kuti no akuti iwo amene sanakonde choonadi ati zinachitika njani. Yehova anapasa chonyenga choopsa kuti akakonde bozalo ndi kunyengeka nalo ndi kupitirira nalo. Zikutanthauza kuti yani Mulungu akupasa iwe choonadi, iwe ndikuchikana choonadicho. Zimachitika njani? Bodza likabwera umalikhulupirira ndi mtima wako wonse. Okay, koma pa nthawi iyi Mulungu akuti chani? Yehova kuti yani adzanyenga Ahabu ndani. So mwachilena ku meeting iyi kuli ndani? Kuliso mizimu. Mukawerenga chizungu amati no spirit, right? Tikawerenga pa Hebrew chapter 1 verse 7 ndi Hebrew 1 verse 14 apo akuti no angelo ano ndi chani? Mizimu, right? So mzimu amene akukamba papa ndi ngelo. Ngelo wanji? Kodi ni ngelo uti amene anganyenge munthu? Ni ngelo andani? Wa Satana. So tizoona kuti ku meeting iyi kunapita ngelo wa Satana at this meeting. That's why Mulungu aonera no azanyenga Ahabu ndani. Mwanjira titaona kuti no up until when Satana even angelo ake a Lucifer
amatha kupita kuma meetings ndikapanga accuse angakhale anthu akandani a mulungu, right? Koma at this point tizatano ku meeting mulungu akuafunsa akanyenge Ahabu ndani. So mzimu imene kuti ine ndipita mwena nkhaninja so mwatinena mzimu umene unapita ukanyenga Ahabu ndi anenaye kwauza zaboza ni mzimu wa Satana, mwatinena ndi angelo andani a Satana. Okay, tikaona mbuyomu tiona izinso zinachitikanso kachikena. Brother Mesha, tawerengani Yobu chapter 1 verse 6 mpaka 9 kena kuti pereka mafunso. Yobu chapter 1 verse 6 to 9. Verse 6 ndipo panali tsiku lakuti ana a Mulungu anaza kuzionesera kwa Yehova, anadzanso Satana pakati pawo, nati Yehova kwa Satana, ufuma kuti? Nayankha Satana kwa Yehova nati, kupita mdziko ndi kuyendayenda momwemo. Ndipo Yehova anati kwa Satana, kodi waonerera mtumiki wanga Yobu? Pakuti palibe wina wonga iye m'dzikomo, munthu wangwiro ndi wowongoka, woopa Mulungu ndi kupewa zoyipa. Anayankha Satana nati kwa Yehova, kodi Yobu aopa Mulungu pachabe? Apa patikuona kuti akuti ana a Mulungu anadza kuzazonesa okha kwa Yehova. Kodi ana a Mulungu awa ndi ati, right? Tikaona pa Yobu chapter 38 verse 7 amakamba kodi unali kuti pamene okay brother Mesha tate segulani pa Yobu 38 verse 7 mungotereka mbe kuti verse ana a Mulungu ndi atiwo. Yobu 38 verse 7 atiya. Brother Mesha, Bible mwenye pafupi? Andinayo pafupi ni Masaka 38 verse 7. Verse 7 moja nyenyezi za mawa zinayimba limodzi mokondwera, ndi ana onse a Mulungu anafuwula ndi chimwemwe. Yeah, so tikaona pa verse 6 akukamba za kulengedwa kuyika maziko a dziko lino lapansi, right? So pa verse 7 akamba nyenyezi za mawa zinayimba limodzi ndipo ana onse a Mulungu anakondwera. So tikamakamba za ana a Mulungu apapa titaonana kuti akukamba za olengedwa ake a Mulungu, right? Fati tikaona pa Luka chapter 3 verse yomalizira amakamba amene anali mwana wa Seti, Seti amene anali mwana Adamu, Adamu amene anali mwana wa Mulungu, right? So tikaona olengedwa ake a Mulungu, right? Amatchedanso ana a Mulungu. Ifeyo amene tinagwa mu tchimo ndikubwereranso kwa Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu tikutchedanso ana a Mulungu. Mukuona nkhani? So ana a Mulungu awa amene anabwera kuzazionesera pamaso pa Mulungu awawa ana a Mulungu awa zingothandiza kuti ndi olengedwa ake andani a Mulungu. So anapita kwa Mulungu kukazionesera okha kumwambako. Okay, komano wabwera pamene ponse ni ndani? Ndi Satana. Satana abwera kuzatani? Kuzasumira anthu ake andani a Mulungu. Okay, so titaonana kuti mpaka point Lucifer ka ngelo wake amatha kupita kukasumira ndani ana a Mulungu. Mukakawerenga Yobu chapter 1 not Yobu Yuda, mukawerenga Yuda chapter 1 verse 9 ati pa nthawi imene amafuna muki Yuda chapter 1 verse is it verse 7 or 9 koma ndi Yuda chapter 1 mene Mose amafuna kukisidwe ati yani ati Lucifer naye mmene kuti akasusane ndani ndi Mikaeli. Okay, po ukisida ndani Mose. So tutaona kuti kufikira nthawi Lucifer wana atagwa inde komano Lucifer ngakhale atagwa anali ndi full access kwa Adam ndi Hava. 1 Lucifer anali ndi full access kukasumira ana a Mulungu pamaso pa ndani pa Yehova. 2 ngati Yobu Lucifer nangelo ake anali ndi full access yokasumiranso anthu ngati mene anasumira Ahabu amene anali mfumu yoyipa. Mukuona? So up until this point yes Lucifer adani wagwa wachimwezi komano ali ndi full access yopita kumwamba ukatani kukasuma. Nikuona anabweranso mu Edeni ngakhale Adamu ndi Hava anali angwiro. Kodi Lucifer pa nthawi imene Yesu amabwera zinali motani? Chifukwa apa ndi tikubwera ndikuyankhulanu linja kuti anagwetsedwa kuchoka kumwamba. Inafikano nthawi yoti Lucifer analibenso access yopita kuti kumwamba. Okay, komano pa nthawi imene Yesu amabwera Lucifer anazitcha yekhayo chani. Terenge Luka chapter 4 verse 5 mpaka 6. Brother Mesh. Luka 4 verse 5 ndipo mmene anasogolera anakwera naye. Okay, verse 5 ndipo mmene anasogolera anakwera naye namuonesa iye maufumu onse a dziko lokhalamo anthu.
kamphindi kakang'ono. Ndipo mdierekezi anati kwa iye, ine ndidzapasa inu ulamuliro wonse umenewu ndi ulemerero wawo, chifukwa unaperekedwa kwa ine, ndipo ndiwupasa kwa iye ndifuna. Chifukwa chake ngati inu mudzagwadira pamaso panga, wonsewo udzakhala wanu. Ndipo Yesu anayankha nati kwa iye, kwalembedwa kuti, Ambuye Mulungu wako udzamugwadira, ndipo iye yekha udzamtumikira. Yeah, so now tikuthaona kuti no pamene Lucifer abwera pa dziko lapansi atakumuonesa maufumu akuti atinjerekeza nati kwa iye ati yani anamuonesa yani maufumu a dziko lonse lokhalamo anthu. Muona pamenepa ati Lucifer akumuonesa Yesu maufumu onse okhalamo pa dziko lapansi. Ndiyerekeza kuti yani ati ndzakupasa inu yani ulamuliro wonse umenewu ndi ulemerero wawo, chifukwa unaperekedwa kwa ine. Now apa pamene pali nkhani, Lucifer akupanga claim kunena kuti no maufumu a dziko lino anaperekedwa kwa ndani? Kwa iye. Anaperekedwa kwa iye nthawi yake itiyo. Tisaona kuti no Adamu ndi amene anapatsidwa ulamuliro wa dziko lino lapansi, koma chifukwa Adamu anagwa kwa Lucifer atamuyesa, mwanchinena Lucifer anangolanda ulamuliro wa ndani? Wa Adamu ndi Hava. Mwanchinena iyeyo amazitenga kuti no dziko lino lapansi ndikonso kumene kunapatsidwa kwa Adamu ndi zake ino. Mukuona nkhani iye. So maufumu a dziko lino Lucifer amapanga claim kuti ndi andani? Ndi ake. Mukuona nkhani iche, right? So why is it kuti no Lucifer amatha kupanga accuse anthu ngati achina Yobu? Chifukwa chino iye amapanga claim kuti no mafumu onse a dziko lino kokhala kwa anthu ndi kwa ndani? Ndi kwanga. Mukuona? So ndithu amapanga accuse anthu amapanga accuse ndani? Yobu, kumpanga accuse Ahabu, mosafuna kusidia zimene sizingatheke. Why? Akukhulupirira ati no iyeyo zonse zapatsidwa ndani? Kwa iyeyo. Pambalipo kuti iyeyo ali ndi full access komanso akuzinetcha kuti iyeyo ndi mfumu wachani? Wa dziko lino. Okay? Now even Yesu so anafuwuza choncho akumufunsa Pilato takuti anthu anu sakumenya nkhondo ifa yani. Terekeni pe Yohana 18 verse 35 to 36. Verse 18. Yohana 18 verse 35. Pilato anayankha, ndili ine Myuda kodi? Mtundu wako ndi ansembe aakulu anapereka kwa ine, wachita chiyani? Yesu anayankha, ufumu wanga suli wa dziko lino lapansi. Ufumu wanga udakhala wa dziko lino lapansi. Anyamata anga adalimbika nkhondo kuti ndisaperekedwe kwa Ayuda, koma tsopano ufumu wanga suli wochokera konkuno. So Yesu anazindikira no ufumu wake udakakhala ulendo wa dziko lino lapansi. Achina Petro anyamata ake adakalimbika yani nkhondo kuti asaperekedwe, koma ufumu sukuchokera kuti kukunoko. So mwanjirena Yesu akuzindikira pa nthawi mafumu a dziko lino lapansi si andani? Si ake. Mukuona nkhani nje? Okay? Tipitirizeni. Okay? Now Yesu pakubwera kwa iye apa pamene tikubwera nukuzankha nayo Chivumbulutso 12:12 brother Mesh, right? Muone zimene atauze ophunzira apa akamba za kugano kwa Lucifer kuchokera physically tsopano. Okay? Kupangidwa bane kwake kuti asamabwereso kuma meetings akumwamba. Brother Mesh, tawulenge Luka chapter 10 verse 17 to 20. Verse 10. Ndipo makumi asanu ndi awiri aja anabwera mokondwera nanena, Ambuye, zingakhale ziwanda zinatigonjera ife m'dzina lanu. Ndipo anati kwa iwo, ndinaona Satana ali kugwa ngati mphezi kuchokera kumwamba. Taonani ndakupasani ulamuliro wakuponda pa njoka ndi zinkhanira ndi mphamvu iliyonse ya mdaniyo, ndipo kulibe kanthu kazakupsani konse. Koma musakondwere nako. It's fine. Notice apa kuti yani ati anatumiza 70 anachuluka kuchika 12 fika 70, right? So anatumiza ndakupasani mphamvu mukachite machiritso mukalalike za ufumu wa Mulungu, right? Ndipo bwerako Yesu akuti yani, ndipo anati kwa Yesu akuti yani ati ndinaona Satana. So Yesu akuti akuona ndani? Satana. Satana akuti yani ali kugwa ngati cha mphezi yochokera kuti kumwamba. Apa pamene Yesu nakamba kufotokoza, when is this? Yesu akufotokoza izizi ali pa dziko lino chani lapa. So Yesu akuti ndikuona Lucifer
akugwa kumwamba ngati yani mphezi. So funso langa ndili, ngati Lucifer anagwesedwa pa dziko lapansi kumayambiriro, ndiye samuonanso bwanji apapa Lucifer akugwa kumwamba ngati mphezi? Why? Which means kuti no Lucifer layo ngati akugwa kuchokera kumwamba ndati Lucifer anali access ndi kuti ndi kumwamba. Ineyo sindingagwe kuchokera mgalimoto ngati sindili mgalimoto, sindingagwe kuchokera ku phiri ngati sindili ku phiri. Okay, which means up until when Lucifer anali ndi access yopita kuti kumwambako. Okay, so apapa yesa kuti no apapa ndikutha kuona kuti Lucifer ali kugwa ngati mphezi kuchokera kuti wochokera kumwamba. Yes, brother Mesh. Yep, mafuna ngowerengaso chivumbulutso 12 verse 7 amene kuti ndipo mulali nkhondo mmwamba, Mikaeli ndi angelo ake achita nkhondo ndi chinjoka, ndipo chinjokanso ndi angelo ake chinachita nkhondo. Ndiye mafana ona papa kuti Mikaeli pacha kuti ndi Yesu Khristu, ndiye kuti Yesu amachita nkhondo kumwamba. Ndi mafunso kuti mwina nkhondo ndi Satana ndi chinjoka kumwamba ndipo sinapezekenso malo wake kuti mungopanga so 5 amene kuti Okay, ndikufika umene koko komano papa brother, I hope ndifika umene komano up until this point titaonera kuti no apapa Lucifer anali ndi access ya kumwamba, yes or no? Ngati akugwa kuchokera kumwamba ndiye tikufikira apapa anali ndi access kumwamba. Brother mukuona bwanji? Ndifika umene ko of course mano kufunsa apapa poka, mukuona bwanji brother Mesh? kuseko kumwe tachoka kuja ndasatira bwinobwino kufikira no apapa komano upo kuti no apapa no pa Luka pano kuti Yesu akuona ngati mphezi akugwa kumwamba amene Yesu ali pasipa. Ndiye mafuna kuti ngomvetsa kuti nkhondo pamene aya kuti ndikuona nkhondo mmwamba kuti nkhondo imene iyi ndi imene machitika inachitikira nthawi yake iti pamene pamene pali nkhani ino, right? So which means nkhondo iyi ufunika ichitike after Yesu. Ani ndikuonesana no nkhondo ichitika after Yesu atatani atapachikidwa. Nkhondo imene ikuchitika nayo ifati toyerenga ni 112 verse 31 to 33. Toyerenga 112 verse 31 to 33. Toyerenga menepo verse 31. Tsopano pali kuweruza kwa dziko ili lapansi, mkulu wa dziko ili lapansi adzatayidwa kunja tsopano. Apitirizani mpaka 33. Okay. Ndipo ine mene ndinakwezedwa ku dziko ndidzakoka anthu onse kwa ine ndekha. Koma ananena ichi ndi kuzindikirisa imfa yanji kuti adzafa nayo. So brother Mesh mukaona apapa akuti anthu tsopano pali kuweruza kwa dziko lapansi. Liti tsopano, osati mbuyomo koma liti tsopano. Mwanjira napo mpano mauti tsopano ndi nawo kuweruza kwa dziko lapansi ngoti chani? Mkulu wa dziko lino paja mkulu wa dziko lapansi ndani? Lucifer. Ati mkulu wa dziko lino lapansi ili adzatayidwa kuti chani? Kunja tsopano. Mwanjira Lucifer akufuna aponyende chani? Pansi. Odi ndiwerenge mchizungu fani chichwamo sana ichite justice ya tikawerenga mchizungu imvekanso bwinonso kwambiriso. Tione pa Yohane chapter 12. Okay, Yohane 12 verse yake ya 32 akunena kuti now is the judgment of this world, now shall the prince of this world be cast out. Mwanjirena cast out ndoti kuponyedwa kunja, right? Mwanjirena Lucifer pa nthawi Yesu akakwezedwa after pa mtanda Lucifer akufunika aponyedwe chani? Pansi. Nkhondo ija ifunika itani? Ichitike. Okay, so tawerenga mwafusa kwambiri, so atsogoleri apa nditi amene kufotokozana. So zimene titapange tufunika tipite ku Chivumbulutso chapter 12 fani nkhani ikuyambira pa verse 1. Okay, ndiye mutiwerengera fati mavesi anawerenga last time tingosiseka mwa ndondomeko. Brother Mesh tawerenga Chivumbulutso 12 verse 1 muzitiwerengera mwachangu tiwerenge verse 1. Ndipo chizindikiro chachikulu chinaoneka mmwamba, mkazi wovekedwa dzuwa ndi mwezi ku mapazi ake, ndi pamutu pake korona wa nyenyezi 12. So apapa tinaona kale kuti mkazi amene amayimira anthu ake a Mulungu chipangano chakale komanso pamene chipangano chatsopano chitani chikubwera. Mwezi
bweza kuwala kwa dzuwa. Kuwala kwa dzuwa kuyimira chilungamo cha Khristu Yesu, mwezi kuyimira malonjezano onse a Mulungu pang'ono chakale, right? So tinaona zonsezo mavesi ake napereka, right? Mu Eden munali mkazi. Okay, muna sapita shida ufika meneko. Now tawerenga verse 12 yani. Chimso 12 verse 12 yani. Verse 2, ndipo anali ndi pakati, ndipo anafuwula ali kubala ndi kumva zowawa zakubala. Yes, so tikaona bwino even pa Luka chapter 24 verse 19 ndi 21 tinaona ana Israeli amazindikira kuti kubwera Mesiya amene azapulumutse iwo ku zonse zimene Aroma achitira. So anali akuyembekezera chimodzimodzi mkazi akakhala ndi pakati amati akuyembekezera. So anthuwa a Mulungu anali akuyembekezera Mesiya, koma zoti Mesiya zakira ntchito ya apulumutsa machimo awo samaona kwambiri, iwo amangona mavuto amene amakumana nawo, right? So ndi apa Chimso 12 verse 2. Okay, I hope mukuona nkhani imene kuyendera brother Amesh. Brother Amesh. Eya ndikusatira bwino. Yes. Yeah, so chizindikirochi chikuonekera kutiko mwambe. Mwana nkhani chizindikiro kuti mwambe cha mkazi, right? So tendipitizeni. Verse 3 auti anderenga verse 3. Verse 3, ndipo chinaoneka chizindikiro china mmwamba, taonani chinjoka chofiira chachikulu chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10 ndi pamutu pake nduwira zachifumu zisanu ndi ziwiri. Kuti yani chinjokachi tinaona kale kuti ndi ndani? Ndi Lucifer, right? So chinjoka chikuonekera ndi chizindikiro china mmwamba, right? Chinjoka chofiira chachikulu chinayo ndi mitu isanu ndi iwiri. So tikamaona even nyanga mitu isanu ndi iwiri ndimene chikuonekera chinjokachi, tinanena kuti mu Eden Lucifer amene amaonekera, right? Tikapita mu Eden right? Mu Eden munali mkazi amene anali maisechi. Mu Genesis 12 muli mkazi amene anavekera dzuwa, right? Mu Eden munali njoka. Lucifer anabwera ngati njoka, anabwera kuyankhula kudzera mwa njoka. Mu Chimbuso chapter 12 Lucifer tikaona chinjoka chimene chichi odi dragon, tiona nawo kuti ikufanana ndi chirombo cha mu Chimbuso chapter 13. Why? Chifukwa Lucifer akuzagwiritsa ntchito chirombo cha mu Chimbuso chapter 13. That's why Lucifer afanana ndi yani? Ndi chirombo, ngakhala kutchedwa kuti chinjoka chakale. Okay, right? So tioneni akamakamba chinjoka chakale ndi chani? Brother Mesh, tawerengani Chimbuso 12 verse 9 auti ya. Verse 9, ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalamba, iye otchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Chinaponyedwa pansi ku dziko, ndi angelo wake anaponyedwa naye pamodzi. Yeah, so pa nthawi imene chinjoka chikuponyera pansi ni nthawi itiyo ali chikuponyera pansi pamene chinjoka chiliyawo wonyenga wachani? Wa dziko. Mwana nkhani. So pamene Lucifer akuponyera pansi tikufunika tiwenenge ona tuno pa nthawi imene Lucifer akuponyera pansi akhala kuti iyeyo ndi wonyenga wachani? Wa dziko lonse. Okay, so chinjokachi chikamaponyera pansi chikhala chikuponyera kuti ku dziko pamodzi ndi ndani? Pamodzi ndi angelo onse. So tendona tuno Lucifer anaponyera pansi liti. Okay, terengani verse 3 tawerenga, terengani verse 4. Chimbuso 12 verse 1 yani. Tentuoneni wenepa. Verse 4, ndipo mchira wake uzaguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zam'mwamba nuziponya pa dziko. Ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi kuti abale, kuti akabala icho chilikwire mwana wake. So tikamakamba za chinjokachi ati mchira unaguza limodzi la magawo atatu achani a nyenyezi zakumwamba. So tozatino nyenyezi zakumwamba zimene akuzitchula papa tinaona kale last time zikuyimira angelo andani? A Mulungu. So mchira wa chinjokachi amene ali Lucifer akuponya chani? Pa dziko pasi, zikuponyera pasi pa dziko nyani? Nyenyezi za Mulungu, right? Ndipo chinjoka chinayimira pamaso pa mkaziyo kuti akabala icho chimulikwire mwanake. Manjina tikuona kuti Lucifer ndi amene anagwira ntchito kudzera mwa Herod kuti amuphe ndani? Yesu atangobadwa. Komano akamakamba za mchira kuyimira chani? Yesaya 9 verse 15 atuno nkhalamba ndolemekezera ndiye mutu, ndi mneneri wophunzitsa zonama ndiye mchira. So mchirawu
ukuyimirira maboza andani a Lucifer. So kuzera mu boza lake nayo kuti chani, kuzera mu zabwino nzoyipa, nzeru ya zimenezi utha kufanana ndi Mulungu, utha kukhala ngati Mulungu. So bodza amene angeloyi analitenga ndi angelo amene awa atanaponyedwa pamodzi ndi iye pachani, pa dziko. Okay, ati chira chake chinaponya angelo amene awa pa dziko amene nyenyezi. Okay, now ndimafuna kuti tione context. Brother muli ndi Bible? Okay, so papa brother tapita ni I don't know why chimuso 12 verse 5 sinaikemo mwana ndofana nisegule Bible langa ndikemo mwazitauchedwa verse 5 ngati mwinawo mu Bible tatsegulani maneka ningo ipanga pesi ndiofunikira kwambiri verse imeneyi ndifuna ndiyikemo basi kuti yankho libwere bwino. So just give me a second. So 12 verse yake ya 5. Okay. Right, so tawerenga right, just give me a second. Okay, up. All right, now we have okay, brother, tawerengeni kambira pa verse 5 masisereka mpaka 8. Verse 5 wa Chimvumbulutso 12 verse 5 mpaka 9. Mapaona zikuoneka? oh ya ikuoneka. Ndipo anabala mwana wamwamuna amene azaweruza mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo, ndipo anakwatulidwa mwana wake amuke kwa Mulungu ndi ku mpando wachifumu wake. Ndipo mkazi anathawira ku chipululu kumene ali nayo mbuto yokonzekeratu ndi Mulungu, kuti kumeneko akamudyetse masiku 1,250 mphambu makumi asanu ndi limodzi. Ndipo munali nkhondo mmwamba, Mikaeli ndi angelo ake akuchita nkhondo ndi chinjoka, ndipo chinjoka ndi angelo ake chinachita nkhondo, ndipo sichinalakika, ndipo sanapezeka malo awo mmwamba. Tioneni context, tione kuti zinthu zikuyenda bwanji, right? Pa verse 5 akuti Yesu akuti anakubadwa, apa verse 5 Yesu akubadwa. Yesu akubadwa ati anauka, anakweranso kumwamba, ndipo anakwatulira mwana wake amuke kwa Mulungu. So Yesu anapita kwa Mulungu ndi ku mpando wake wachani wachifumu wa Mulungu. Okay, so Yesu pamene akupita kumwamba akupita ku mpando wake wachani wa Mulungu. So brother Masha ndifunse nawo, pamene Yesu akupita kwa Mulungu apita kumwamba kapena apita kuti? Brother Masha nafuna nzikufunsa mafunso pa verse 5 ipa pamene Yesu akwatulira kupita kwa Mulungu akupita kumwamba? Akupita kumwamba. Ndiye taonani pa verse 7 apa nkhondo yokachitikirano kuti? Nkhondo yochitika kuti? Kumwamba. Mwanjirena nkhondo inachitika litiro. Yesu atapita kuti? Atapita kumwamba. Anapita kumwamba litiro. Tikamana pa verse 5 Atabadwa ndi kuti atapachikidwa pewo. So after atapachikidwa anapiranso kuti? Kumwamba. Mwambe? Moyona. So mwanjirena Chimbuso 12 verse 32. Chimbuso 12 verse 32 amati yani tsopano pali kuweruza kwa yani panga mitika wanga phokoso. Right, Chimbuso 12 verse 32 amatuza fitino tsopano pali kuweruza kwa yani kwa dziko lino. Mkulu wa dziko lino aponyera kuti kunja. Kuponyera kwa Lucifer kunja akuti ineyo ndikakwezera kuti kumwamba ndizakoka anthu onse kwa ine. So amakamba za imfa yake. So Yesu akutiululira ife onena kuti iye pamene anamuka kupita kumwamba wakhala kumpando wachifumu kumeneko anachita chani? Nkhondo. Nkhondo inali kutiko kumwambako kuti pamene Yesu anamuka kupita kuti kwa Mulungu. Nkhondo inali yokhuza chani? Paja tisaona kuti no panali nkhani yaikulu imene Lucifer amasusa anthu ake a Mulungu, amasusa pa nkhani ya ufumu wa Mulungu,
yuza mchira wake amagwisa ntchito as a weapon kupanga cast doubt za ufumu wa mulungu, panga cast doubt za khalidwe la mulungu. So ngati Lucifer andi iyayi mulungu akuzati ine muzafanana naye, mwanjirena amamuonesa mulungu ngati ndi waboza. Koma Yesu Khristu anaoneseratu pa dziko lino lapansi kuti no, kuti utha kukhala munthu wangwiro ndi kuzera kwa mzimu wa mulungu khala mwandani mwa iweyo, right? And Yesu moyo wake wonse unali kugonjetsa tchimo. Pa mtanda Yesu anakhala tchimo mwali mwa ife, mulungu adanjosa mzimu wake mwa iye. Kona Yesu anali mulungu wanga mwandisiyira njini, right? And zitachitika zimenezo zinachitika njani? Khristu Yesu anapereka mzimu wake mulungu fani, iye ali ndi umulungu, right? Anakhalabe wabwino pambali pokuti mzimu wa mulungu suli mwandani, suli mwa iye. And pa chifukwa chimene chanagwirisa chani tchimo ndi imfa, ndipo atapita kumwamba nkhondo inali pati pamenepopo, kuti mulungu yekha ndiye ali mwa chani wabwino. And nkhondo inali nkhaneketi imeneyi, akamati ndipo kunali nkhondo kumwamba, sinali nkhondo ya mafaiti yayi, inali nkhondo yolimbana pa nkhani mwicha. So Mikaeli ndi angelo ake analimbana ndi njoka ndi angelo ake, ndipo sichinalakika. Mwanjena Lucifer sanapambana pa mkangano, sanapambane yayi, evidence yake ya Lucifer sinagwire yayi, ndipo sanapezeranso malawo. Mwanjira ina angelo onse amene anasala kumwamba anaoneratu mene controversy inachitikira, ananata no, mkulu uyu ndiye achani waboza. And kumwamba konse ana onse a mulungu ali kumwamba, angelo onse olengedwa ananati no, mkulu uyu ndi waboza. And palibe olo ni mmodzi waye angamverenso Lucifer. Pa chifukwa chimenechi ati Lucifer anaponyedwa kuti kumwamba, anaponyedwa pansi. Ati pa chifukwa chimenechi ati no, Lucifer anamuona akugwa kumwamba ngati yani mphezi. Pa chifukwa chimenechi nkhondo imene amenyedwa amene Yesu atakwera kumwamba, Yesu anakaonesera moyo wake kuonesa no mulungu wokha umene ungapange munthu akhale wachani wangwiro, right? Anaonesa kuti mulungu ndi wolungama, right? Pa chifukwa chimenechi Lucifer sangapitenso kupanga accuse, sangapitenso kaneneza. So kuponyera wapanja kwa Lucifer, kugwesedwa kwake kuchokera kumwamba kunachitika after nkhondo imene Yesu atakwera kuti atakwera kumwamba. Ndi pamene pabwera mavesi otsatira aja, Chimuso 12 verse 9. Tawerenga ni Chimuso 12 verse 9 ndi 12. Okay, sana werenge lero mafuna kuti pa Luka paje maana zokuti arauza ophunzira ake kuti apite akalalikire, arauza zokuti msanyadire kuti mwakuti kuma maina alembedwa mwamba. Ndiri pamene Yesu akuona Satana okugwa ngati anamona akugwa ngati mphezi. Nde apa pano pamene anali ngati masomphenya kapena kugwa ake anagwa apa kuti anali akulosera izi. Yes. Mafani verse 7. Yeah, sure. Okay, so 10 to 9 pa verse mwerenga 12 verse 9 ndi 10. Mwerenga mwerenga mavesi alapo Chimuso 12 verse 9 ndi 10. Oh yeah, verse 9. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, chinjoka chokalamba, iye otchedwa Mdierekezi ndi Satana onyenga wa tsiku lonse, chinagwedera pansi ku dziko. Angelo ake anaponyedwa naye pamodzi. Ndipo ndinamva mawu akulu. So tikana pa verse 9 ipa tikuona kuti no angelo aka Lucifer ndi iye mwini sangapitenso kapanga akiza anthu a Mulungu. So mwanjira ina osaponyedwa yani pa dziko, akuthandizira ponyedwa kuti chani mwanjira ina Lucifer ndi angelo ake sangapitenso kaneneza anthu a Mulungu. Mwanjira ina iwo bodza lawo silingagwirenso kumwambako. Ndi pa chifukwa chimenecho kumene angamvesere ndinu ndine chabe anthu amene tili pa dziko, nkuona kuti nono chinjoka chamwene pachani pa dziko. Tisera tino buku la Chivumbulutso limagwiritsa ntchito ma symbols, eti ndi tawerenga verse 10. Kodi akuponyedwa pansi munthu akete, tawerenga verse 10 ati chani. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu wa Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu, wa kunenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku.
mukuona. So Lucifer kufikira pa nthawi anali wonenera ndani wa abale athu, amanenera nthawi yakeyo, amanenera pamaso pa Mulungu usana ndi chani ndi usiku, koma papa sangatani sanganenere so anthu a Mulungu. Mukuona nkhanichi, right? So anamuneneza Yobu, Ahabu, Mose poukitsidwa, so anali woneneza wa anthu a Mulungu. Kumano kuyambira papa sangathenso nani sizingathekenso yayi, chifukwa maski yake yachani yavulidwa, waonesedwa tendo aboza. Kumano kwa ife chadza ndi chani chipulumutso chadza. Mukuona chazanso ndi chani ufumu wa Mulungu. Paja Yesu anakamata ufumu wa Mulungu mkati mwa ine, Luka chapter 17 verse 20 mpaka 22, anaona za ufumu wa Mulungu mkati mwa ine. Ulamuliro wa Khristu watani wadza. Mukuona ati pakuti watani wagwesedwa. So pa nthawi imene wagwesedwa woyipayo ni nthawi imene chipulumutso chatani chafika. So chipulumutso chinafika liti? Pa mtanda. Mukuona. So tikutaona kuti Yesu atakwezedwa ndi pa nthawi imenenso Lucifer anaoneseredwa ati ndo abodza kotheratu. Okay, ndi pamene pakubwera napa mano verse makonda kuwerenga ichi, towerenga ndi verse 11 ndi 12 ati chani timaliza pa verse 12. Verse 11 ndipo iwo anamlaka iye chifukwa cha mwazi wa mwana wankhosa ndi chifukwa cha mawu a umboni wawo, ndipo sanakonda moyo wawo ngakhale kufikira imfa. Chifukwa chake kondwerani miyamba inu ndi inu akukhala momwemo, soka tondani nyanja, chifukwa mdierekezi wasikira kwa inu okhala nawo udani waukulu podziwa kuti kansalira kanthawi. Mukuona amenepe. So chinthu chambira chimene chinapangidwa ani mask ndichonena kuti khalidwe la Mulungu linaonekera kuti si Mulungu abodza, nikona kunali nkhondo kumwamba, right? Kumano gawo lachiwiri ndilonena kuti ufumu wa Mulungu wadza ndi chipulumutso. So ukalandira chipulumutso ukulandiranso ufumu wa Mulungu. Ufumu umene unateda ndi Adamu ndi ufumu umene wabwezeretsa mwa Khristu Yesu. Ufumu wanu udze monga kumwamba chomwenso pansi pano, pempho limene layankhidwa. Tsopano ufumu wa Mulungu wadza mwa inu ndi ineyo, tikulandira mzimu wake wa Mulungu kukhazikitsanso kwa chani kwa ufumu wake pa dziko lino lapansi. Mwanjena chimene chasala kuti Lucifer aonongedwe ndi ichi, ufumu wa Mulungu ukaonesera kuti ndi ufumu wokhawo umene ungapange anthu amene angakhale angwiro oyera. So Lucifer alinso kanthawi kochepa kuti akapenge proof gawo ili lomalizirayi, chifukwa pa mtanda paja anangonesa kuti Mulungu ndi wabwino, right? Zinangonesa kuti khalidwe la Mulungu ndi loyera pa mtanda, zinangonesa kuti khalidwe la Mulungu ndi langwiro mu moyo wake Yesu Khristu. Komano ufumu wa Mulungu sunaoneseredwe yayi. Ufumu wa Mulungu chifukwa unadza liti? Ufumu wa Mulungu unadza apa tikaona apa pa verse 12. Ufumu wa Mulungu ukudza pachani? Ukudza after pa Pentecost, right? So pano chafika ya chipulumutso, right? China chafika ya ndi ufumu. So ufumu wa Mulungu ukudza pa Pentecost pamene Khristu akusanula mzimu wake pa anthu onse, and ufumu wa Mulungu kuyambira Pentecost mpaka lero wakhala ulipo zaka 2000. Okay? Komano cha utunthu wonse wa ufumu wa Mulungu sichinaonekerebe yayi. Tikutaona kuti anthu a Mulungu afunika asindikizidwe pa mphumi kuti asatani asachimwenso. Pamene Lucifer akunanso kanthawi yake nkotani kochepa, and tikamazafika mu chapter 13 tiona kuti Lucifer akubweretsa yani lemba la chirombo. Chifukwa kuzaka kanthawi yake nkotani kochepa, mafumu onse amene Lucifer akhala akubweretsa tikaona Babulo, Amidi, right? Roma zonse zinakanika. So chance yake yomaliza kuti akaonesera kuti ufumu wake zichamanene zituno kuzera mkuzaza zabwino nzoyipa utakhala ngati Mulungu, utakhala wangwiro. Chance yake yomaliza kuti akaonesere ndi lemba la chirombo. Nkona tikamazafika mu chapter 13 tikubwera mu lemba la chirombo. So lemba la chirombo ndi yani? Lemba la chirombo ndi malamulo amene azakidwe ku dziko lapansi kuti akakakamize anthu onse akakhalide makhalidwe ofanana koma popandapo mzimu wa Mulungu. Chikakhala chinthu choti chikusiyana ndi Mulungu koma chikugwirizana ndi ndalama, kuti ngati sikuchivomereza sitagula ndugulisa. Pamene anthu a Mulungu azakhala kuti achosereni ndalama yonse, achosereni maphunziro onse, achosereni zonse za dziko lino lapansi, koma Mulungu apasa mzimu wa Mulungu komanso mwasindikize anthu awa atakupanga ufumu umene kufunika ukhale mpaka wamuyaya. So panopa nkhani imene yasala ndiyo kuti Lucifer ayindika nthawi kang'ono kuti akaonesa kuti no ufumu wanga ndiwo ndimaonena uja, and chimenecho ndi chimene
akuzati kanthawi kake nkotani kochepa. Chifukwa chani? Mulungu akhazikisanso chani ufumu wake kudzera mwandani? Mwa Khristu Yesu. Ngati akuza kuti Mulungu akhazikisa ufumu wake, ndeti sizichedwa kuti mpaka Mulungu akaonesere chiyero chimene Lucifer amachipanga accuse kumwamba, right? So nkhondo imene inayamba kumwamba ithera pachani? Pa dziko lino lapansi. And chimuso 12 ikutionesera ife nkhondo imene inalipo mu Genesis 3:15. And Genesis 15 tinayona phunziro tinayona last time, tinawuzukuta bwinobwino kuti nthawi yomwe akuiopa Lucifer ndi Genesis 3:15. Tinaona mu phunziro limene timangamba kunali nkhondo kumwamba, koma phunziro lero timangofuna tione kuti kodi Lucifer anagwa liti. And taona kuti Lucifer kugwetsera kwake kunachitika after pantanda. Brother Mesh, muli ndi funso lina ngati kapena tili limodzi? Tili limodzi. Amen. Mulungu alemekezeke. Brother Simons, any last comments tisanapemphere? Ine kwambiri funso langa linayankhidwa kumambiri kuti apa I'm okay. Right. Thokoza kwambiri makosana, tinali limodzi. Mafunso anu anathandizira kuti tikankhe mafunso ena kuti mwina anthu amene akuonera amakhala nawo, mwina sangakhale nafe. Koma noti anena kuti mu description ya video tipanga upload, mukapanga click pali malinki athu 7 o'clock Wednesday madzulo, 7 o'clock mamawa Saturday timakumana. So Brother Mesh, mnali ndi funso anapemphera? Okay, kumano mwinotanga kuti palaso funso lina kuti mwina mwake takhala kuti mwina nthawi ina poti nthawi swakhe pali funso okhudzana ndi angelo inanso amene anagwa omangidwa pacheni kandi Yuda chane masaka koma simbe malona. Pa vesi lake ya Yuda amene amayazi kuti pali Yuda ndi 2 Peter 2 ka vesi chani amene angelo ena amene anagwisidwa kumwamba ndipo atachimwa anamangidwa macheni ndikuwayika kusikwa chani kudima, anasekedwa kudima mweyo kudikira tsiku la chiweruzo. Makaso amene kuti kodi angelo awawo ndi amene anagwa limodzi ndi Satana kapena awaso anachimwaso paokha ndi anangowasekera kale amene. Right. Izozo ndeti tizimangaze lesson ndeti next week Wednesday. Yeah. Mano pa nthawi ndeti tipemphere tiseke kuti tioneso mafuseni tiseke masopemphere Ambuye fathokoza mabadi aife achisomo chimene mwatipasa. Thokoza kuti munalola kuti phunziro likamveke chifukwa cha mafunso amene ndi participation imene alipo. Tipemphani mukadalitsa onse amene ataonere ndi ukasata offline. Tikuthokoza ine chifukwa cha Khristu mukakule ife tikachepe muzina Yesu Khristu. Amen. Amen.